ตลกอะไรวะลุงโอเคได้เวลาปกป้องกาแล็กซี่อีกราโอ้โหจัดไปฮะนี่นำเข้าตัวละครจาก Mass Effect 1โอ้โหไม่อ๋อมันจะนำตัวละครมาเนี่ยเลเวล49ลองดูนะถ้ามันอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมเลิกเลย เดี๋ยวเราอาจจะแล้วก็ตัวเดิมอ่ะมันก็เป็น 90K เหมือนเดิมนะไอ้เชี่ยมันรู้เยอะจังวะ มันรู้เยอะจังวะมึงรู้เยอะกว่ากูไอ้เกมเวนโอเคคำบรรยาย on การใช้พลังของทีม on save auto on นะความยากระดับ normal พอนะโอเคชื่อ what the fuck ฝั่งกูมีปัญหาอ่ะโอ้เดี๋ยวเราค่อยอันนี้ใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวเราค่อยเริ่มใหม่Shepard did everything right เชฟเพิร์ดทำทุกอย่างถูกต้องเกินความคาดหมายของเราซะด้วยซ้ำผู้บัญชาการเชฟเพิร์ดเปิดเผยความจริง and still it's not enough มาริดาแต่นั่นยังไม่พอเรากำลังอยู่ในสงครามไม่มีใครอยากยอมรับแต่มนุษยชาติกำลังถูกโจมตี but they're sending him to fight แต่พวกนั้นก็กำลังส่งเขาไปสู้กับพวกเกส We both know they're not the real threat the Reapers are still พวก out รีเปอร์ there ยังคงอยู่ข้างนอกนั่น and it's up to us to และ stop การที่จะหยุดยั้งพวกมันก็ขึ้นอยู่กับเรา The Council will never trust Cerberus they'll never accept our help even after everything humanity has accomplished หน้ามึง but Shepard เลี้ยงดียังวะ they'll follow him He's a hero, a bloody icon. But he's just one man. If we lose Shepard, humanity might well follow. Then see to it that we don't lose him. โอ้โหเอาวะ1 เดือนหลังจากซิตาเดลถูกโจมตีอย่างรุนแรง ชุมชนกาแล็กซี่ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ กองยาน Allianceได้เสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อช่วยซิตาเดลและมนุษยชาติก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกชนเกตแล้วยี่อ่านไม่ทันละช่างแม่งเถอะโอ้โหเดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกโอ้นอบังดีมันเลือกใส่อีกรอบหนึ่งไม่ได้หรอทำไมมันเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆเล่นเหมือนเดิมก็ได้นะผมก็ไม่เกี่ยงอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปตายเอาดาบหน้าก็ได้แล้วก็ทำอย่างนั้นตลอด We're wasting our time 4 days searching up and down this sector and we haven't found any sign of Geth activity 3 ships went missing here in the past month มียาน something happened to 3 ลำหายไปบ My ริเวณนี้ money's on slavers the terminus system is crawling with them Picking up something on the long-range scanner unidentified vessel Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. เดี๋ยวเราค่อยไปตายเอาดาบหน้าอย่าละตะเวน Now on intercept trajectory. Can't be stealth systems are engaged there's no way a Geth ship could possibly It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers. เตรียมตัวการหลบหลีกอะไรอ่ะอุ้ยเอาว่ะมีคนลูบผม Presley! Kinetic barriers down. Multiple hull breaches. Weapons offline. Somebody get that fire out. ไม่ยันกูยันจริง
เรียกกูทำไมโอ้โหชุดใหม่ Will the Alliance get here in time? พวกเขาจะมาช่างแม่งพวกเขาเถอะ The Alliance won't abandon us. We just need to hold on. Get everyone onto the escape shuttle. Joker's still in the cockpit. He won't abandon ship. I'm not leaving either. I need you to get the crew onto the evac shuttle. I'll take care of Joker. ไปนี่พี่โรถปกป้องจักรวาล Commander. Ashley, go. Now. เดี๋ยวนี้ Aye, aye. ส่วนเลือกสายเอาไว้เล่นรอบหน้าแล้วกัน รอบสองอันนี้รอบแรกนะโอ้โหเอามาเลย Everybody in. Go, go, go! มันชั่วมันดียังไงมันก็เป็นตัวเราอ่ะเราเลือกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปตายมาถามหน้าของอย่างนี้ตาแข็งต่อไงยิงกระสวยทำไมกูโดนระเบิดคนเดียวมาเลยฮะภารกิจอัปเดตกดปุ่มเดิมไหมเนี่ยเทียบปุ่มใหม่ภารกิจตั้งค่าแป๊บนึงกูดูปุ่มคีย์บอร์ดคอนโทรลจริงๆน่าจะมาแปลในนี้ต่อนะโอเคมาลองดูไปว่ากันแล้วกันนะF5 F5 ไม่ได้แล้วเหรอโอ้ no ไม่มัน F5 ไม่ได้เก็บออกเป็นยศไม่ใช่ทางนี้ไปไม่ได้ติด F5 ไม่ได้แล้วโอ้เห็นดาวอย่างนี้ไอ้ที่มันตายแล้วมั้งโอ้ไอ้โจ๊กเกอร์มันตายแล้วโอ้เห็นอย่างนี้แสดงว่ามันไปแล้วนะโอ้ไม่นะโอ้อุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งนมนานไม่อ๋อไม่ใช่มันมีม่านพลังอยู่กูนึกว่ามึงไปแล้วไอ้เวน Come on, Joker. We have to get out of here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. อย่าทิ้งชีวิตของคุณ The Normandy's lost. Going down with the ship won't change เรา that. ต้องไปแล้วไอ้หนุ่ม Yeah, okay. Help me up. สุดท้ายแล้ว Around for another attack. โอ้คุณนึกว่าเดสเปซWatch the arm. มันเป็นหมวกพลังงานนะฮะโอ้ยานกูเพิ่งมานะเนี่ยยัดพักแล้ว Commander. Shepard. มายานกูอย่าสปอยเดี๋ยวบอกไว้หลายรอบนะเดี๋ยวโดนละอ๋อชุดไอชุดนี้มันมีปัญหาไหม นี่ไงมึงไม่ใช้ชุดที่กูหามาให้เนี่ยมึงเอาชุดอะไรไม่รู้มาใส่เนี่ยไปลงนรกซะอีเวนอ้าวตัวกูตายโอเคถ้าตกเข้าสู่วงโคจรนะไหมถ้าโดนวงโคจรดูดอ่ะต่อให้ใส่ชุดก็ต้องตายนะเพราะว่าความร้อนมันสูงนะก็เหมือนดาวเทียมเวลาตกลงมาใส่โลกนะฮะมันไฟมันขึ้นเป็นพันองศานะฮะมันก็ตายอยู่ดีแมทเอฟเฟกต์เป็น
อะไรวะเนี่ยเป็นการ์ตูนคอนไนท์ที่สรุปเหตุการณ์ในภาค 1คุณอยากจะทบทวนเนื้อเรื่องจนถึงตอนนี้ไหมอุ้ยมี previously อุ้ยมี previously ว่ะจะเอาเฟซผู้แปลใช่ไหมเดี๋ยวผมส่งชื่อไปลิงก์คงไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมเอานี้ไปเพราะว่าใช้ของเขาได้ก็ต้องอันนี้ให้เขาได้นะแป๊บนึงไอ้เหี้ยหาไม่เจอโทษทีนี่ไงนี่เอาชื่อเต็มไปเลยฮะแล้วก็ไปคอนโทรล C คอนโทรล B เองนะนี่คือชื่อเพจนะเพจของ Facebook เขาแล้วก็ชื่อใน YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะฮะคุณสามารถที่จะไปดูหน้าเว็บเขาได้นะหน้าเพจเขาได้นะผมแปะให้เลยนะชื่อคอนโทรล C คอนโทรล V คงไม่ยากเกินไปเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราดู previously ก่อนนะว่ามันสรุปให้เรายังไง let's go อะไรเนี่ย Just another routine mission. Why do they always say that before a mission? Of course it's routine. You haven't done anything yet. It's everything that happens along the way. The choices you make, the paths you choose, that turn the routine into anything but. Of course, that's how it started. A routine mission, answering a distress call. And look where that got me. We were testing out the Normandy. Captain Anderson's new ship, when the distress call came in. An Alliance patrol on Eden Prime had been attacked. They'd seen something they couldn't explain. And whatever it was massive. I hit the ground with my lieutenant, Malenko. A good kid, loyal, by the book, with a talent for biotics. We came across the lone survivor of the patrol, Gunnery Chief Ashley Williams. อ๋ออันนี้มันตอนแรกไงที่พี่คนนั้นเขาโดนยิงแล้วเราชุบเขาไม่ได้ Ready to take on whatever came her way. Ashley joined up with us and took us to the spot where she lost her squad. That's when we saw it. The ship. Like nothing I'd ever seen. It was massive, scorching the colony and everything around it as it blasted away. We followed the path of destruction to an artifact, a beacon left by a long-dead race called the มันไม่ได้เป็นอย่าง Proteans. นี้นี่ The colony had dug it up, and whoever attacked มัน them ไม่ได้ had เป็นอ tried ย่าง to นี้ take นี่ it. Chief Williams made the mistake of getting too close. It hit her with some type of energy. ไม่ใช่การ์ตูน I มั่ว grabbed her and threw her out of the way. ใช่การ์ That's ตูน when it hit การ์ตูน me. เรื่องนี้มั่ว Hard. Every muscle in my body went rigid. I couldn't move, could barely breathe. Everything went black. And then I saw something. มันเป็นที่โล่งๆไม่ใช่เหรอที่เราไปยืนดู Dream. ตอนมีคอด A nightmare. กูจำได้นะกูมีคลิปย้อนหลัง By ไอ้ the สัต time I ว์ woke up, we were halfway to the Citadel on our way to meet the Council. I was expected to explain what I'd seen. Anderson came along. So did Adina, a political representative on the Citadel. With those two heavyweights, it รูป seemed มันไม่เหมือน reasonable ตอน we ที่ could เราไป persuade the บวก Council เลย that ตรง the นั้น ship ไอ้ we'd ตรง seen นั้น was a มัน potential โล่งๆ threat, ไม่ใช่เหรอ as เชี่ยทำ was ไม the มันมีคนน individual อน behind เย the อะขนาดนั้น attacks. นะ The main suspect for the Eden Prime massacre was a Turian Spectre named Saren. He'd been seen by one of the survivors from the colony at Eden Prime, and there was some evidence to suggest รูป that ส the ม ship จริง was ไปไอ้ connected เหี้ย to ตอน Saren. กูจำได้ภาค 1 But แม่ง even รูปแม่งเป็น Adina's ริ้ pointed ว accusations weren't enough to convince the council. They just couldn't ๆรูป believe เป็น one of ริ้ their วๆ chosen เหี้ย elite specters could be guilty of something like that. They needed proof. มึงใช้ระบบ which meant 4K ได้ยังไง I needed proof. Fortunately, I wasn't alone in my search. Garrus, ก็ another นี่ Turian, ไงชาวทุ wanted เรียน to help. นี่ไงลูกน้องผม A top agent for Citadel เขา Security. เป็น Despite orders เจ้า from ห the น้าที่ superiors that he shouldn't เก่ง get ของ involved, Citadel he Security told me he was suspicious of Saren, and he had some useful leads. More importantly, he was willing to อ๋อ share มัน them. มันเป็นมังงะ That led me to มั่ว realize มันมั่ว The biggest, nastiest looking Krogan bounty hunter I'd ever seen. He turned out to be more than just a brute. It มัน was ก็ไม่ his ได้ยิง intel มั่ว that เนี่ย led ไอ้ to โค a แกนเนี่ย fugitive มัน with ไม่ได้ยิง incriminating มั่ว evidence on Saren. อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ย The แม่ง fugitive เฟกนิว turned out to be an energetic little Quarian named Tally. A tech expert with a knack for hacking, she Fake news. procured some information on Saren. Evidence that proved Saren was dirty. Tally's evidence proved that Saren was responsible for the massacre on Eden Prime, and that the immense warship we'd spotted was in fact Saren's flagship. But it went much further. Saren was trying to find a way to bring back a race of sentient machines อี from นี่ dark อีนี่ space. ไม่ได้บอกนะ Machines allegedly responsible for cleansing the galaxy of all เชี่ยเอ้ย organic เฟก life. นิวมึงแย่งผล These งานกูเหรอ Reapers มึ were ง blamed จัด for การกูเลย wiping นะ out all life 50,000 years ago, มึงแย่งผลงานกูอีดอก including the Protheans.
then disappearing back through the mass relays to dark space, leaving no trace they'd ever been. That explained why Saren was after the people, and it made some sense out of my visions. But not much else. เดี๋ยวเอาไว้เล่นรอบ2เดี๋ยวเราเล่นสายอื่นนะตอนนี้คือตัวละครมันเชื่อมตั้งแต่ภาค1ภาค2ผมคงจะได้เล่นสายโซลเจอร์ไปเรื่อยๆนะผมจะไม่เปลี่ยนนะฮะตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนแบบไม่เปลี่ยนแล้วถ้ามันไม่ให้ผมเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะก็เล่นไปเลยไม่เป็นไรถึงแม้จะเสียดายที่เราไม่ได้ใช้เพลงดาบแทงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ A Prothean expert, adept in biotics, and maybe most importantly, daughter of เล่นไปฮะไม่เป็นไร Saren's top lieutenant. น่าเสียดาย And like แต่เรา most มา Asari, ถึงขั้นนี้แล้ว as ผมจะ beautiful as she is intelligent, ใช้ตัวเดิม and นั่นแหละ born with เล่ the นไป unique จนตาย ability to meld with other species. เราจะอยู่ด้วยกันจ Liara น was ตาย able to help me decipher some of the vision the beacon had given me. Nothing concrete, but it gave me some clues. อีนี่มันโดนจับไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้พลังอีสัตว์ Her technique for accessing my vision was unexpected. มันโดนจับไม่ได้ใช้พลังไอ้เหี้ยมุ้งแหวน Ashley was a กูไม่ little เห็นใช้พ concerned ลัง about ช่วย the ใครเลย connection I shared with Liara. As commander, I knew either relationship had the potential to interfere with the mission. I told Ash I wasn't ผม interested บอก in ให้เช่นว่า Liara. ผมไม่สนใจ I had my eyes on ลี someone ลา else. แต่เราเป็น But we agreed we wouldn't ของ let it get in the way เป็น of พว our กพ้อง mission. ต้องกันว่า Finding เราจะไม่ยอม Saren. ให้มันขัดขวางภารกิจของเรา Thanks to Liara's help, we Iya, had ini our next buku. lead. เขาคือเขาช่วยเหลือจากเลสลี่ Saren had taken her to That's it. Novaria, where he'd enslaved a dangerous race of insect-like creatures, the Rachni. He ordered Benezia to use the same technique Liara had used on me to extract information from the Rachni Queen. The Queen's drones were everywhere, and they weren't happy. We had to fight through hundreds of them to get to Benezia. อันนี้ถูกอยู่เพราะว่ากูเอามึงไปด้วย อันนี้ถูกอยู่เพราะกูเอามึงไปด้วย I tried to reason with Benezia, but Saren had indoctrinated her. He had somehow acquired the ability to control people's actions and wills. ถูกบังคับให้ดูแม่ตายในอ้อมกอดอันนี้ไม่จริงมึงปล่อยให้แม่มึงนอนอยู่นั้นมึงไม่ได้เข้าไปกอดเดี๋ยว And I was left with an angry, dangerous Rachni Queen to deal with. She claimed her drones would do no harm if I released her. But the Rachni had terrorized the galaxy before. I couldn't do it. I wouldn't doom an entire species for past sins. And the Queen was true to her word. She left and took her army of drones with her. With Saren's top lieutenant dead, ก็คือ we were ไอ้ quickly running out of time เกต and ไนท์ places to ควีน hide. นั่นคือเราเอากลับบ้าน I tracked ให้ him มัน down กลับ at ไป his ไหน base ก็ on ไม่รู้ Vermont. แล้วนะครับ But we soon learned it was more than a base of operations. It was a breeding ground. Saren was breeding an army of Krogan. He'd found a cure for the genophage, a disease inflicted on the Krogan to prevent them from breeding and taking over the galaxy. But the Krogan Saren was breeding were slaves, mindless beasts that obeyed Saren's will. I had to destroy the base, and all its research. Rex disagreed. Violently. Rex wanted the genophage cure for his people. I tried to convince him to help me destroy it, that these Krogan weren't real. But he wouldn't back down. Fortunately, Rex is smarter than he looks. He realized this wasn't the way to help his people, and that Saren was the real threat. When we finally got to the center of the base, I realized just how close Saren was to completing his plan. He was already in communication with the Reapers. Sovereign, Saren's flagship we all assumed was just a ship, was a Reaper. It spoke to me, threatened me. I could feel the menace it had for every living thing. It wanted me dead. It wanted us all dead. น้ำกูหาย And I knew it was capable of doing just that. ดูดิ What I couldn't แม่ดีมาก understand เลย was เนี่ why ย Saren would ดีมาก help ดี it. มาก But there was no time to think about it. Sovereign knew where we were. We had to destroy the base and get the hell out. I split up my team in 2 squads, sending Ash with one and Caden with the other as a distraction. จริงๆอ่ะถ้าแปลชื่อจะดีกว่านี้แต่ว่าสำหรับผมนะไม่แปลก็ดีเราจะได้แยกออกว่าเอ้ยคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครเพราะว่าถ้าเป็นภาษาไทยหมดมันจะ I realized the truth. มันจะไม่แยกไม่ออกว่าอันนี้เป็นชื่อ It หรือ wasn't ว่าเป็นอะไร Saren who was indoctrinating everyone. It was Sovereign, the Reaper. And Saren was in deeper than all of them. คือถ้าใช้ภาษาอังกฤษเป็นชื่อเป็นของอะไรพวกนี้เราจะเข้าใจว่าอ๋ออันเนี้ยคือซาวลินอันนี้คือลิปเปอร์จะได้แยกอ Or อก believing the lies Sovereign was telling him. อันเนี้ยคือตัดสินใจถูก Before I could convince him to stop, ในสาย he ตาคนไทย ran, มันมอง leaving me แบบ just seconds to extract my squad อะไร mates. งง I เป็น tried, เรื่องของทางภาษามากกว่า but I wasn't fast enough. I could only save one of them. Caden was a good man and a great soldier.
เขาเป็นทหารที่ดี But I had to choose. แต่ผมต้องเลือก And I chose Ash. และผมเลือกแอช That was นี่ the ไง last time Saren would slip away from me. I knew then, the next time we met, one of us would die. With my team นี่ mostly ไง intact, เห็นไหม we เอาลูก chased มาไว้หัว Saren เตียง and เล his ย army to Ilos, a long-lost planet that เอาไว้ had ตรง once ต้น belonged to the โต๊ะ Protheans. ทำงานเลย As we หัวใจ prepared for what we เก knew เร would be a desperate fight, I spoke to my crew. We were just one ship against Saren's growing army. I assured them all that despite หัว the ใจ odds, ไม่เกเร we could defeat him. But Ash saw through เพราะ my เราไม่ words. ทำตามในเรื่องนี้เอง She knew I was hurting after Caden's death. She could sense my doubts. We both knew this mission could be our last. Until that moment, we'd put our feelings aside for the sake of that mission. But why wait? We gave in to each other. And it was perfect. เนี่ย While it lasted. We arrived on Ilos, close behind Saren. Once on the planet, we discovered a Prothean databank that helped me put the final pieces of my vision together. The Reapers had come 50,000 years ago. And every 50,000 years before that. Each time purging the galaxy of life. The Protheans had fought and died, like every species before them. But a few survived long enough to leave a parting gift. The Protheans had discovered that the Citadel was the key to controlling the mass relays. By sabotaging the Citadel, they found a way to close the relays to dark space, slowing the Reapers' return, giving us the time we needed to find a solution to stop the Reapers once and for all. Saren knew this. He was leading his army to take control of the Citadel and re-establish the relays to dark space, bringing the waiting Reapers here to destroy us all. We followed him to the Citadel. It was intact, เฮ้ย but heavily damaged. เฮ้ยไอ He had ไอ caught ตัว the บนกับไอ Council ตัวล่าง fleet อะเฮ้ยพวก supplies มึง and สอง they คนไม่มี roamed ผล down งาน the เว้ย grouping. And with พวก Sovereign มึง as สอง his คน flagship, there was little hope ยก that เว้น they ไอ could ไอทุเรียน counterattack น่ะไอ the ทุเรียนมี strength ผลงาน of อยู่ the Citadel. อีทาง But ซ้าย Saren was done running. อีซ้ายสองตัวนั่น And น่ะ I was มึง done ไม่เนียน chasing him. As the Alliance and Citadel fleets battled เฮ้ย Saren's เนื้อ army เรื่องแม่ง outside, มั่วไอ้ชา I cornered the Turian bastard in the Citadel tower and confronted him. เนื้อเรื่องแม่งมั่ว He died believing that the Reapers would ไอ้เช่น save ไอ้ him. ทุเรียนมึงไม่ได้ยิงมึงแย่ง As ผ I ล fought งาน to regain control of the Citadel, the Council's flagship, the Destiny Ascension, fell under attack. Despite Saren's death, Sovereign and Saren's army continued to fight. The Council was aboard the Destiny Ascension, and they were requesting assistance. But I knew in order to help them, I would have to put our Human Alliance fleet in jeopardy. The Council had to be saved. They represented the hearts and minds of the galactic community. Without them, the fleets would be in disarray. Even with the Citadel back in my control, Saren defeated, and the Normandy leading the combined galactic fleet, the battle against Sovereign, a single Reaper, was relentless. เอา It took the combined fleets of humanity and the other races. But in the end, Sovereign fell. But the costs were immense. While humanity's efforts in the war earned us our first seat on the Council, it was a hollow victory. The Reapers were still out there. I knew the fight was far from over, but as the one who'd led the fight against Saren, I was given new responsibilities. มาเขาเครื่องบินนี่ The choice of humanity's first counselor was left for me to decide. On the one hand, Udina, แต่ผมเอาเอ a สไปนะ lifetime politician. เชื่ยพวกนี้แม่ง Ruthless แย่ง and ผลงานใน ambitious, สัตว์ they เอ้ would easily ย navigate the political landmines that would soon be put in front of them. The other choice, Captain Anderson, the career soldier. Tough but fair, but a friend, and someone I could trust. Both great leaders in their own right. Anderson didn't want the job, which was a sure sign he'd be perfect for it. No ambition to get in the way. The war was over. The threat had passed. In time, the Council would rebuild itself. The Citadel could be repaired. Even the pain of lost friends would fade. But none of that mattered if the Reapers were still out there. And if they were all as powerful as Sovereign, we had to find a way to stop them. I had to find a way. I gathered my crew, took my ship, and went in search of answers. Officially, the Council would only say I was assigned to cleanup duty, rooting out any remnants of Saren's army. Just another routine mission. เอาวะเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวไงไอ้นะอะไรเนี่ยลาล่าคอฟเลย
ทำอะไร Commander Shepard has been recovered. เมริดา The Lazarus Project will proceed as planned. เอาว่ะมันทำอะไรกูเนี่ยโอ้เดี๋ยวกระดูกแตกทั้งตัวอย่างนี้มันตายแล้ว มันตายแล้วโอ้โหมึงโอ้โหกลายเป็นซูเปอร์โซลเยอร์อย่างนี้นี่เองโอ้โหเรากำลังจะกลายเป็นซูเปอร์โซลเยอร์ว่ะโอ้โหโอ้โหยิ่งกว่ากัปตันอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหดูโอ้โหหัวใจเต้นหัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งมึงผ่าสมองกูด้วยมึงผ่าสมองกูด้วยเนี่ยโอ้โหนี่คือหลักพื้นฐานกำหนดเองแต่หน้าหล่อขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยกำหนดเองหน้าหล่อขอเปลี่ยนหน่อยได้ไหมกูอย่าเปลี่ยนเลยเฮ้ยอย่าเปลี่ยนหน้ากูเฮ้ยอย่าเปลี่ยนหน้ากูเลยเอ้ยนี่ไงเปลี่ยนหน้าแล้วโอ้นี่ไงเลือกสายไอ้นะดีมากโอเคเราเปลี่ยนสายได้แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นโซลเจอร์อีกต่อไปเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ติดตั้งโปรเซสเซอร์ไซแนปที่ตานะฮะเพื่อช่วยให้โฟกัสที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ V ไหมเนี่ยอันนี้ V อันนี้ V เลย V มาก่อนการV มาก่อนการแล้วอันนี้โอ้โหตายห่าแล้วฮะพลังที่ได้ที่ใช้ได้นะโอ้โหที่อ่านไม่ออกทั้งตัวอาวุธที่ใช้ได้ Assault Rifle Shotgun Sniper Rifle Heavy กระสุนที่ใช้ได้โอ้โหไม่ต้องมีกระสุนนี่เชี่ยวชาญไม่มีใครแข็งแกร่งหรือเก่งกว่าพวกเขาในการสังหารศัตรูยกกระสุนปืนโซลเยอร์ได้รับการฝึกให้ใช้อาวุธครบมือมากที่สุดและสามารถใช้กระสุนพิเศษได้ทุกประเภทอุ้ยน่าเล่นเลยเนี่ย น่ากลับไปเล่นอีกรอบนึงติดตั้งระบบล่องหนที่ช่วยให้พวกเขาหลบเลี่ยงการตรวจจับเป็นเวลาสั้นๆทำให้ได้เปรียบในเชิงทางกลยุทธ์นะวิธีเหนือกว่าศัตรูอาวุธที่ใช้ได้ปืนพกปืนสั้นนู่นนี่นั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคและการต่อสู้ที่มีความสามารถเฉพาะตัวในการหลีกเลี่ยงตรวจจับด้วยวิชาลากรในนางสายเวทที่ไม่เล่น สายเวทที่ไม่เล่นน่ากำหนดเองอย่างเชี่ยน่าอย่างเชี่ยเลยกูไม่ใช้แน่อันนี้สายอะไรได้รับการติดตั้งอยู่อันนี้ใช้ได้ช็อตกันทำให้สามารถโจมตีศัตรูด้วยพลังไบโอติกได้อย่างรุนแรงอันนี้สายเวทนะฮะอะไรติดตั้งเกราะที่ทันสมัยที่สุดเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยหากโอเวอร์โหลดระบบจะทำให้ศัตรูทั้งหมดมึนงงในเวลาสั้นๆพลังที่ใช้ได้เทคอาร์เมอร์ไม่รู้โอเวอร์โหลดคือถ้ามันใช้ช็อตกันได้นี่มันก็จะน่าเล่นมากเลยนะสายเนี่ยเอนจิเนียร์นี่ไงสามารถโอ้โหทำไมอาวุธเอนจิเนียร์มันหนังหมาขนาดนี้สามารถวางโครงต่อสู้เพื่อก่อกวนศัตรูหรือบังคับให้ศัตรูออกจากกำแพงผมว่าไปเป็นโซลเยอร์เดิมหวังเนี่ยพลังที่ใช้ได้ Combat Drop Overload เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคซึ่งเป็นอาชีพเดียวที่สามารถใช้โดรนต่อสู้ในสนามรบได้เอนจิเนียร์เป็นคลาสที่เก่งมากที่สุดในการทำลายป้องกันและหยุดฝ่ายตรงข้ามได้รับติดตั้ง Impact ที่สามารถทำให้ใช้ปืนหน้าขนาดเล็กไอ้เหี้ยมึงกูอยากใช้ปืนลูกซองไงกูหาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เป็นอาชีพเดียวที่ถือปืนลูกซองได้เนี่ยมีไอ้นี่กับไอ้เนี่ยที่ถือปืนลูกซองได้ลองเวทดูดิไม่อยากเล่นสายเวทนะผมไม่อยากกดเยอะขี้เกียจ
โดยไม่ต้องยิงสักนัดไม่เอาไงกูอยากจะยิงปืนกูเล่นเกมนี้เพราะกูจะได้ยิงไงกูจะใช้เวททำไมไม่เอาไอ้ซอฟต์แมชชีนกันนั้นมันคืออะไรวะเนี่ยอันนี้คือใช้ปืนอันนี้คือมาตรฐานเลยภาคนี้อธิบายไม่ค่อยละเอียดภาคหนึ่งเนาะภาคหนึ่งละเอียดกว่านี้พลังที่ใช้ได้แฮกกิ้งไม่ใช่ไปเล่นแบบเดิมหรอกนะใช้กระสุนพิเศษแต่มันก็เดิมๆเราสามารถใช้กระสุนพิเศษได้ทุกแบบนะยากกว่าสู้ก็คือเลือกสาย ยากกว่าสู้ก็คือเลือกสายไอตรงกลางเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่โดยเฉพาะไอ้3ตัวเนี้ยผมไม่สนเลยนะไออันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้น่าสนใจมากเอนจิเนียร์ถ้ามันให้ผมถือปืนได้เยอะกว่านี้มันก็จะดีนะอาวุธที่ใช้ได้มันล็อกปืนลูกซองไว้อยากเล่นเป็นโซเยอร์ยิงเดิมหมดเนี่ยรูปลักษณ์พื้นฐานเอาเดินไปพี่เรื่องมากว่ะ เรื่องมากว่ะเดินไปเกิดสเปเชียลเชี่ยนี่มันรู้ประวัติหมดเลยเนี่ยโซโล่เซอร์ไวเวลคลาสเหมือนเดิมมีสไตล์การต่อสู้ที่ต้องใช้ความเสี่ยงให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจเช่นการด้วยการเข้าประชิดศัตรูอย่างรวดเร็วและทำลายศัตรูหรือว่าประชิดด้วยอาวุธความสามารถทางไบโอติกอะไรทำให้โจมตีศัตรูด้วยพลังไบโอติกอย่างรุนแรงเอาอันนี้ดีไหมมีช็อตกันด้วยอยากใช้จังเลย กูแค่อยากใช้ลูกซองเลยนั่นแหละอัน3มันโหดแต่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรอัน3มันโหดมากเลยนะเฮ้ยเฮียมันบอกว่าได้รับการติดตั้ง Impact L5N ทำให้สามารถโจมตีศัตรูด้วยพลังไบโอติกได้อย่างรุนแรงก็เป็นการตะลุยแนวหน้าที่สมบูรณ์แบบแต่คือถ้าไปแนวหน้าเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะเราอาจจะตาย มีสไตล์การต่อสู้ที่ต้องใช้ความเสี่ยงนะแต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจด้วยเช่นกันนะก็คือถ้าลูกซองเราแรงๆก็ยิงอัดให้แม่งกระเด็นไปเลยนะผมเอาสายนี้แล้วกันความเสี่ยงไงทำลายศัตรูในระยะประชิดนี่ด้วยอาวุธและความสามารถทางไบโอติกลองดูเราจะเป็นเจไดมาลองดูให้เดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวกูค่อยเล่นใหม่ เดี๋ยวกูค่อยเล่นใหม่ก็ได้ไอ้เย้ยถ้าไม่พอใจจริงๆผมเล่นใหม่จริงๆนะฮะผมไม่สนใจนะถ้าไม่พอใจผมเล่นใหม่เลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปตายเอาดาบหน้าบินสันเขายังไม่พร้อมใช้ยาปกติเชฟเพิร์ดอย่าเพิ่งฉันจะเป็นเมียใหม่ให้คุณนอนนิ่งๆนะอัตราความหัวใจของเขาเต้นเร็วผมรู้สึกว่าข้างล่างเขาตูมขึ้นกราฟพุ่งขึ้นโซนแดงเพิ่มยาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หรอกอัตราการเต้นหัวใจลดลงกราฟเข้าสู่ช่วงปกติเกือบไปแล้วเขาเกือบมา ATR ผม
Run the numbers again. ได้เวลาหาเมียใหม่ไอ้นาง พี่จะเป็นราชาฮาเลมแห่งนอร์มังดีอันใหม่ Wake up, Commander. ตื่นได้แล้วผู้บัญชาการไอ้เชี่ยคุณนึกว่าอาร์คไอ้สัส Shepard, do you hear me? Get out of that bed. คุณนึกว่าอาร์ค Facility is under attack. Shepard, your scars aren't healed, but I need you to get moving. This facility is under attack. โอ้ชิบหาย There's a pistol in the locker on the other side of the room. Hurry! แป๊บหนึ่งกูเพิ่งหายเนี่ยโอ้โห Grab the pistol and armor from the locker. Okay. Don't have time to wait around, Shepard. Grab Ui. your weapon and armor. This pistol doesn't have a thermal clip. It's a med bay. We'll get you a clip from. Damn it! Those Ow. canisters by the door are going to blow. ข้างนี้ไม่มีลูก Now, keep your head down, Shepard. Shield yourself from the blast. Hacking security trying to kill you. เดี๋ยวดิมันไม่มีลูกอะ Look for your pistol. อ๋อไปทางนู้นนี่ไงต่อยเอ้ยเย็บขวาโอเคบรรจุลูกโอ้ยภาคนี้มีลูกกระสุนปืนนะโอ้12 เม็ด Looks Ma. like they set up a barricade to try holding the mechs off. อ๋อกด W แล้วก็สเปซบาร์น่าจะเป็นการโดดข้ามเฮ้ยปืนกระโหลกหมาที่สุดในโลกเดี๋ยวให้กูเข้าไปต่อยมันดีกว่ามึงเนี่ยกูเข้าไปต่อยมันดีกว่ามึงเนี่ย Shepard, security mechs are closing in on your เฮ้ย position. ลบ Take cover. โอเคได้อยู่เฮ้ยมึงยิงกูจากไหนอ๋อเดี๋ยวหลบก่อนลูกพี่โดนยิงเนี่ยNice work, Shepard. Coast is clear. โอเคเราเพิ่งผ่านความตายมาอ๋อโอเคระบบพกระบบใช้อาวุธยังเหมือนเดิมนะโอเคกด H เก็บของนะวิมีของด้วยโอเคงอกอยู่แล้วไอ้นางกด I กด U กด O กด L J กดเฮียอะไรกูกดทุกปุ่มอ่ะอะไรอ๋อกด M ในการดูแมปเรื่องของมึงโอเคกดอะไรไม่ได้นะฮะอะไรอ่ะ Don't waste time. I can't keep the mechs distracted for อุ้ย long. โหแล้วต้องเจอไอ้ตัวนี้ More Here come the mechs. กดชิปอ๋อนี่ไงนี่เลื่อนเมาส์ไปเหนือไป The grenade launcher to เน็ take. ตรันเชอร์โอ้โห Take the elevator down 1 floor. โอ้ของชอบเลยอันนี้ ของชอบเลยเฮ้ย Hurry! Get to the door. กด Run! W แล้วก็ You're doing fine, Shepard. Head to the next room and I'll try to meet you. Shepard, Okay. follow me. I've got mechs closing in on my position. โอเคไอ้นี่คืออะไรเนี่ยกดชิปมีกระสุนไฟด้วยนี่อะไรอะใช้ความสามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าใช้ยังไงอ่ะนี่กูใช้ไม่เป็นกูกดทุกปุ่มแล้วตอนเนี้ยกูไม่รู้แล้วมันใช้สกิลยังไงวะเนี่ยอันนี้ไม่มีเพื่อนอ๋ออันนี้จะเป็นกระสุนไฟกูจะจำไว้แล้วกันกูใช้ไปข้างหน้า8
ไหน1-8มันกดไม่ได้มันต้องเซตก่อนดิแต่ผมกดเตี่ยอะไรไม่ได้เลยนั่นเนี่ยภารกิจโคนเลยเซฟเกมนี่ไงF5 ไม่ได้ไม่โอ้ยยังไง F5 ได้อยู่อ๋อ F5 ได้อยู่นะโอเคตราบใดที่เรายัง F5 ได้เราก็สามารถที่จะครองจักรวาลได้อุ้ยอ๋อเป็นกระสุนนะฮะอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะปรับเพิ่มเลเวลอัตโนมัติความดีทำไมค่าความดีเราเยอะขนาดนี้เราทำอะไรมาโอเคผมยังตั้งอะไรไม่เป็นทั้งนั้นฮะตอนนี้กูมีแค่มาแตกเฮ้ยไอ้ยักษ์เฮ้ยขวาแยบไงนะเรียบร้อยมึงใครเนี่ย Thought you were still a work in progress. Are you with Miranda? Yeah, sorry. I forgot this is all new to you right now. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for— Hostiles detected. Damn it! Things must be worse than I thought if Miranda's got you running around. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. จะไม่กี่คำทำไมพวกมันโจมตีผมเบื่อที่จะฟ้องคำสั่ง I know this isn't the best time, but I'm sick of stumbling around when I don't know what's going on. Fair enough. I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed, dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last 2 years putting you back together. You've been comatose, or worse, that whole time. Welcome back to your life. This doesn't look like an Alliance facility. It isn't. I can't say much more than that for now. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. And if we don't get to those shuttles, they'll be right. Were there any other survivors from the Normandy? I'll tell you what. You help me finish off these mechs, and I'll play 20 questions with you all day. We're low on thermal clips, but I'm a biotic. Just give the order when you want me to hit them with the good stuff. โอ้เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันใช้พลังมากแต่กูอยากใช้มากเฮ้ยสอนกูดินี่ไง Can't reach the target. ใช้ไงอ่ะก็กูจะใช้พลังอ่ะ Let's give the order and I'll hit him with a biotic power. อยากใช้มั่งอ่ะคลิกเมาส์เลื่อนพุชเหี้ยอะไรกูอยากใช้กลับไปเป็นโซเยอร์เหมือนเดิมกว่าเนี่ยเจ้ย Running low on thermal clips. ไม่เห็นใช้พลังอะไรได้เลยอ้อยไอ้สิงเข่งกดชิปเลื่อนเมาส์ไปยังพลังพุชไหนอ่ะมันจะให้ผมใช้อ่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้ยเชี่ยกูต้องใช้วิธีนี้เลยเนี่ย กูต้องหยิบลากเข้าไปเองใช้เองเลยเนี่ยลองดิอ้าวเยี่ยมมึงยิงหมดเลยเหรอ I promised I'd answer your questions. What do you want to know? ทดสอบลูกเรือน้ำมันดี The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. A
A few servicemen มี from แค่ the ทหาร lower สอง decks สาม didn't get นาย out. ที่อยู่ชั้นล่าง Navigator ที่ไม่รอ Presley ด was killed by an explosion. Ah, But everyone else, including the แต่ทุกคน non-Alliance crew, รวม the ถึงพวกเรือ Asari, ที่ the ไม่ใช่ Yara, Alliance the อย่าง Aquarian, ชาว all อาเรียน made it out alive. และชาวควอเรียนเขาทั้งหมดชีวิตไอพวกเอเลี่ยนรอดหมดนะตอนนี้พวกเขาอยู่ไหน Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been 2 years. They've moved on, left the Alliance. Could be anywhere. They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. Maybe you can track them down after we get off the station. If we get off the station. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. We lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's มิ ranking ลันดา officer. รอสัน She led the Lazarus team. It was her job to bring you back to life, no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Could you tell what was happening? There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. เชฟเปิดได้รับการบาดเจ็บขอบ What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top lieutenant, but I'm just a soldier. I served 5 years in the Alliance before this. Now I'm in charge of the station's security. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's target practice. You said they spent 2 years rebuilding me? How bad were my injuries? I'm no doctor, but it was ผมไม่ใช่หมอ bad. แต่มันแย่ When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. คุณเป็นเพียงแค่เศษ Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different. Cutting-edge technology. แล้วพาภาพมาสวนแล้ว What do you mean? Cloning? คนนิ่ง Cybernetics? ซิมเบอร์นิ I don't know the details. You'd have to ask the scientists. But I'm pretty sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. You're still you. You just might have a few extra bits and pieces now. เรากลายเป็นเจไดแล้วไง เจดีนะ Other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. 2 years. All the top scientists. The best technology money could buy. Do you know anything about this attack? Who's behind it? รวมข้อมูลของภาค 2ก่อนนะตอนนี้ Damn if I know. I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch ผม of กำลังนอนอยู่แล้วก็ปุ้ม Next thing I know, เกิดไป every โกก็คลัน damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. โอเค ไม่มีเรื่องจะถามละ let's go What's the quickest way to those shuttles? Depends where the mechs are thickest. It's probably best if we... Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Wilson, this is Jacob. I'm here with Commander Shepard. Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Come on. The service tunnels are this way. โอเค let's go แต่กระสุนฉันจะหมดแล้วเอาลูกปืนมาที่มีอะไรไม่รู้เก็บมาเลย Project is about to enter the final phase. F5 ก่อน อะไรในนี้สเปซเหรอ วิ่งเร็ว Damn it, Wilson. This room is crawling with เฮ้ย mechs. ต้องลองเลข4เลข4เลข Doing the best I can. Engaged. เราเป็นเจไดเราเป็นเจไดโอเคเดี๋ยวเฮียนี่ไงไอ้นางเป็นไง Requesting assistance. ต่อยมึงไงต่อยมึงไงยึดแหม They found me. Help! Wilson, where are you? Server room B! Hurry! They're out of control! กลายเป็นเจดีแล้วตอนนี้เรากลายเป็นเจดีแล้ว F5 เลยถ้ามาทรงนี้ต้อง F5 ไว้ก่อน Physical reconstruction of subject is complete. อีนี่มันหน้าเหมือนอลิซาเบธในไบโอช็อคเลย เซฟก่อนเดี๋ยวลืม โอเคจำไว้ให้ต้องมีอย่างน้อย3เซฟเลสกูย่อ Shepard, down here!
bastards got me in the leg. ผมจำคุณได้วิลสัน You were there the first time I regained consciousness. Yeah, that was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some Metagel in นั่ the นคือ first มัน aid station ตาย on the นาง wall. Hopefully there's enough to get ด him วง up ปลา and แข็ง moving ก again. ล้าว Grab the Metagel from the first aid station on the wall. โอเคต้องไปเอายาใช่ไหมไปหยิบยากด F5 กดชิปไปที่เมนูแล้วก็อะไรมึงเอาใหม่สิกดชิปก่อนแล้วก็เลือกไปที่อัลติเมทนะฮะอ๋อคลิกซ้ายกดตีนอะไรอ่ะกูกดไปกดมาอยู่ดีมึงลุกเฉย Thanks, เลย Shepard. Never thought you'd save my life. Guess that makes us even now. I thought maybe I could shut down the security mechs, but whoever did this fried the whole system. Completely irreversible. We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? ผมไม่ไว้ใจพวกคุณมันไม่สำคัญ You're all strangers to me. Let's get someplace safe, then we'll sort out whose fault it is. Right, Shepard. We need to find Miranda. We can't leave her behind. Forget about Miranda. She was over ใน in เวลาหารูใหม่ The ลง mechs แล้ว were all over that sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead or she's a traitor. ไม่ว่ายังไงเราก็จะช่วยเธอเราก็ช่วยเธอไม่ได้ Then why did you wake me up and warn me about the attack? Okay, maybe she's not a traitor, but that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. The shuttle bay is only a few. เฮ้ย We can overload มา the canisters เฮ้ย to ลง clear ไป a พวก path to ขี้ the shuttles. กูจะลองวิชาเขาไม่เห็นใครเลยเนี่ย Mechs don't know when to quit. เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องลูกปืนกดชิปโอเวอร์ลอด Fastest waited. ไหนโอเวอร์ลอดมึงอ๋อยังไงโอเวอร์ลอดไปเลข The shuttles is through the. อุ้ย That's it. Let's get out of here. กลายเป็นเจไดกลายเป็นเจได Okay, we took him down. But this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, พี่เทพกว่าเดิม trust me. อัปเกรด Really isn't the time, Jacob. We won't make it if he's expecting a shot in the back. If you want to piss off the boss, it's your ass, Jacob. The Lazarus Project, the program that rebuilt you. It's funded and controlled by Cerberus. Should I recognize that name? Maybe that's a side effect of your recovery. You and Cerberus certainly have a history. According to the Alliance, we're a radical pro-human splinter group. You wiped out several of our research bases. But things change. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too. But right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. I promise. ใคร Elusive เนี่ย man. Is he in charge of all this? Yeah, that's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kinda stuck. I don't care what they did or what you say. I'm not working with terrorists. You can tell it to the boss. But after we Okay. saved our butts. F5 we're ก่อ almost at the น shuttle. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้อง F5 แล้วก็เซฟซะโอเคใช้3เซฟนะอย่าลืม4เซฟไปพูดคือโอ้ภาคนี้มันเงินมันห่วยว่ะระบบภาค1เงินเข้าตัวเลยกูต้องมากดสเปซบาร์เองเพื่อผมยังอัพสกิลไม่ได้เอ้ยทำไมอ้วนยังอัพสกิลให้ตัวเองไม่ได้เซฟด่วนชูดเล็งบรรจุกระสุนอาวุธถัดไปเมาส์ขึ้นเมาส์ลง CQ E โอ้
Order Attack นี่ทำไมผมกดอัพสกิลไม่ได้แล้วเมื่อกี้กูกดปุ่มอะไร On it. Right.โอเคผมไปอัพสกิลอีกทีนึงเฮ้ยลองเล่นข้าTaking cover. มาพี่อยากจะลองสกิลไอ้น้องลงไปพี่อยากจะลองของ System sabotage detected. พัดฟอสนี่ไงได้ปืนกระแหลกมาให้ฉัน Systems engaged. Backup systems engaged. System not designed for such. ต้องใช้ฟอสนี่ปืนภาคนี้มันดีมากเลยเนี่ยไอ้น้อง Can't reach the target. อ้าว Have a nice trip. ไม่เห็นติดเลยวะ นี่สกิล2ใช้ไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนสกิลใหม่ดีกว่ามาอยู่นี่ดินี่มาอยู่นี่นี่อันนี้ดีกว่า Moving to point. ถูกทางไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคคนละทางผมไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะไม่ได้แดกหรอกข้าไม่ผ่านเกณฑ์ไอ้เนื้อโอ้อาการ F5 อาจจะ What the fuck What the fuck ไฮไลท์แต่ละโหนดเพื่อค้นหาสัญลักษณ์ที่ตรงกันเมื่อคุณพบสัญลักษณ์ที่ตรงกัน2สัญลักษณ์แล้วให้เลือกสัญลักษณ์เหล่านั้นเพื่อทำให้วงจรสมบูรณ์นะไม่ใช่วงจรความปลอดภัยเอาใหม่สิอ๋อมันเป็นเกมจับคู่อ๋อมันใช้แผงชุดคิดนะเนี่ยใช้แผงชุดคิดเหรอเนาะไม่น่าต่อวงจรง่ายมึงลองมาใช้แบบกดดิวันนี้มึงก็ไม่เสร็จหรอกอ้วนเกินไปแน่นอนนะผมแดกจนน้ำหนักเกินแต่น้ำหนักลงมาแล้วนะเพราะว่าหลังจากจบไปนำไปแดงผมไปนอนโรงพยาบาล Miranda, but you were... เอ้ย Dead? What the hell are you doing? My job. Wilson betrayed us all. นี่คือวิธีทำงานของคนนั่นแหละ Even if you're sure, did he deserve that welcome? He sabotaged the security systems, killed my staff, and he would have killed us. You sure about that, Miranda? We've known Wilson for years. What if you're wrong? I'm never wrong. I thought you'd have learnt that by now, Jacob.
อันนี้คุณไม่สามารถถามเขาได้ผมว่าแล้วเขาต้องโกหก If you say so. What's our next step? We get on the shuttle and go. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. Ah, Jacob. I should have known your conscience would get the better of you. Lying to the commander isn't the way to get him to join our cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? What about the rest of the people on the station? This is the evac area. If they're not here now, they're not coming. We can't leave without knowing for sure. We need to go back and look. Don't you get it? The only one worth saving is you. Everyone else is expendable. She's right. We all knew the risks when we signed up. Without you, there's no point to any of this. You're the Lazarus Project's director, aren't you? That's right. I put 2 years of my life into this project. Into you. What does Cerberus want from me? Maybe you should ask the elusive man when you meet him. He poured virtually unlimited resources into Lazarus. Obviously, he has some kind of plan for you. Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. I'm not sure I trust you. This is the only shuttle off the station. You want to stay and rot with the mechs? Be my guest. Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Besides trying to save your life, Wilson figured out I was helping you and he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. Probably a little too soon if you ask Wilson. I've had enough of this station to last a lifetime. Or 2 in your case. Come on. คนสวยคนนี้ไว้ใจได้ไหมเนี่ยนางดอกแน่เลยฉันรู้นะว่าเธอนะมันเป็นนางดอกเราไม่ควรไว้ใจ Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. Come on, Miranda. More tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. It's been 2 years since the attack. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Ask the questions. Did you say 2 years? I've been gone that long? 2 years and 12 days. And you were on an operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you were a spacer kid, raised mostly on one ship or another. You enlisted and you survived a Thresher Maw attack that wiped out the rest of your team. Do you remember that? I lost a lot of friends that day. Going through something like that changes you. It can break you if you let it. I read the report. 50 Marines died on a cruise. You were the only one who lived. ที่ไหน Satisfied, กูไม่รู้จัก Almost. Let's ที่ try ไหน something more recent. กูไม่รู้จัก Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Lieutenant Caden Alenko was killed in action. It was your call. Why did you leave him behind? ร้อยโทแคนดี้อาร์เรสอ๋อไอ้ร้อยโทโอเคแต่พอแค่นี้ต้องทำหรือมันก็ตาย I left a friend to die that day, and I didn't do it casually. But I had to save as many people as I could. Caden gave his life for the rest of the team. Without him, I couldn't have stopped Saren. He died a hero. I understand, Commander, and I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. There are other tests we really should run. Come on, Miranda. Enough with the quizzes. The memories are there, and I can vouch for Shepard's combat skills personally. I suppose you're right. We'll have to hope the elusive man accepts our little field test as evidence enough. กูสดไหนเนี่ยกูสดไหนเนี่ยโอเคเรียบร้อย The elusive man is waiting for you in the other room. ทำไมผมจะดูการแต่งตัวของเราอ่ะมันดูตรงไหนวะคือถ้าเราอยากจะดูการแต่งตัวของตัวเราเอง
มันกดปุ่มไหนเนี่ยกูดูไม่ได้แล้วกูจะแต่งยังไงเครดิต100,000ฮะอิริเดียมไพลิเดียมถ้าซีโร่คืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยภารกิจเสริมยังไม่มีผมจะหายังไงกดตัวไอก็ไม่ขึ้นกดตัวยูก็ไม่ขึ้นกดอะไรก็ไม่ได้ผมกดทุกปุ่มนะตอนนี้ไม่ให้ผมดูมันแต่งอะไรไม่ได้สงสัยอันนี้เอากันตรงนี้เลยไหมเจ๊อ๋อนี่ไงชุดเกราะนี้ภาคนี้ไม่มีการหาชุดหรอหรือว่ายังไงเนี่ยมันปรับรูปลักษณ์นี่กูไปเที่ยวเลยนี่กูไปเที่ยวเลยไงรูปลักษณ์ที่ปรากฏอ๋อโอเคเราเอาเป็นชุดนอกนะฮะอันนี้หัวเปิดหัวไว้นี่อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้มึงถามกูทำไมกูกดอะไรไม่ได้มึงถามกูทำไมมันจะถามกูทำเกลืออะไรวะเนี่ยตอนเนี้ยอันเนี้ยแม่งกูกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมึงถามกูทำไมอันนี้คืออ๋อเป็นความเงานะโอ้เป็นสีนะโอ้สีดำไหนนะสีดำมันเท่อันนี้เป็นขอบต้องเป็นสีแดงสิวะขอบแดงอ่ะนี่ปะโอ้โหนี่เลยฮะโคตรเท่แซมแดงนี้โคตรเท่นี่แหละอันนี้สีแถบแขนนะเป็นสีแดงสิวะโอ้ยืนยันเลยฮะเน้นความเท่ยังมีช่วยให้เปลี่ยนยังเปิดให้ดูอาจจะเป็นเพราะเริ่มต้นเกมนะฮะอ๋อมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่มแหละคงไม่เปิดให้เราดูเร็วขนาดนั้นเราอาจจะใจเร็วไงเพราะว่าเราเพิ่งเล่นภาค1จบไหมส่วนภาค3นี่ผมจะดูก่อนนะถ้าเขาปล่อยภาค3มาอาจจะเล่นเลยแต่ถ้าไม่ปล่อยผมอาจจะรอดูท่าทีก่อน Commander Shepard. ผู้บัญชาการเชฟพูด Elusive man. มึงเจ็บคอเหรอมึงเอาสเต็ปซิลหน่อยไหม A necessary precaution. Not unusual for people who ป้ know องกัน what you and เรื่อง I ที่คุณ know. รู้และผมรู้อะไรผมไม่รู้จักคุณ You might be the reason I'm still alive, but that doesn't mean I trust you. You need to put your personal feelings aside. Humanity is up against the greatest threat of our brief existence. The Reapers. Good to see your memory is still intact. How are you feeling? รู้สึกยังไงบ้าง You need to earn the right to ask me those kinds of questions. Cerberus isn't as evil as you believe. You and I are on the same side. We just have different methods. Cut to the chase. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you've been sleeping, entire colonies have been disappearing. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and the Geth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance. They suffered substantial losses fighting Sovereign. They're rebuilding, still stretched too thin to waste resources verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. You could have trained an entire army for what you spent to bring me back.
You're unique, not just in ability or what you've experienced, but in what you represent. You stood for humanity at a key moment. You're more than a soldier. You're a symbol. And I don't know if the Reapers understand fear, but you killed one. They have to respect that. Fighting a war doesn't seem like Cerberus. Why are you involved? We're committed to the advancement and preservation of humanity. If the Reapers are targeting us, trying to wipe us out, Cerberus will stop them. If we wait for politicians or the Alliance to act, no more human colonies will be left. เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนบางทีผมอาจจะเชื่อ If what you say is true, if the Reapers are behind this, I'd consider helping you. I'd be disappointed if you accepted any of this without seeing for yourself. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. Miranda killed Wilson in cold blood. Jacob's just a gun for hire. You expect me to trust them? Wilson was one of my best agents, but he was a traitor. Miranda did exactly what I expected of her, and she saved your life in more ways than one. Jacob's a soldier, one of the best. He's never fully trusted me, but he's always been honest about it. You'll be just fine with them. For now. Is this a volunteer job, or am I being volunteered? You always have a choice, Shepard. If you don't find the evidence we're both looking for, we can part ways. But first, go to Freedom's Progress. Find any clues you can. Who's abducting the colonies? Do they have any connection to the Reapers? I brought you back. It's up to you to do the rest. ไล่กูเป็นหมูเป็นหมาใช่ F5 เลยกูเกลียดตรงที่กูไม่สามารถที่จะแม้แต่ที่จะกดอัพเลเวลเองนะกูต้องมาตรงนี้เพื่อกดทีมอันนี้เป็นกระสุนเชือกแข็งความเร็วดุดันและทรงพลังในสนามรบโอเคอัพเอามาใช้ก่อนนะโอเคต้องคุยกับใครอ่ะ The elusive man is very impressed with you. I'm eager to see if you can live up to his expectations on this mission. I can't have anyone disobeying my commands when we get there. I know who I report to. As long as you don't do anything to betray เดี๋ยวพี่ Cerberus, จะ I'll บรร follow เลง your เพลงมัง orders. กรกินหมี่ตาฟ้าเลยตาฟ้ากับไอ้ตาแข็ง ไอ้หนุ่มตาฟ้ากับไอ้หนุ่มตาแข็งขอบคุณที่ทำให้ผมเป็น I never got a chance to say how much I appreciated what the Lazarus Project did for me. I just hope it was worth it. A lot of people lost their lives on that station. We have to work together here. Your attitude isn't helping anything. I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for. Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause. Tell me a little about yourself. Worried about my qualifications? I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at 100 yards. Take your pick. I was trying to get to know you as a human being. I'm not looking for a friend, Shepard. Stay focused on the mission. เดี๋ยวเจอไอ้หนุ่มหัวมน No, the elusive man recognized my potential and recruited me at a young age. How old were you? Old enough to know this is what I wanted. เดี๋ยวชอบเถียง I'd like to know more เดี๋ยว about ให้ the ร้องเสียง Lazarus อื่นเล Project from ย the person in charge. I wasn't in charge. The elusive man was. If I was running the show, would have done a few things differently. What would you have changed? To start, I would have implanted you with some type of control chip. But the elusive man wouldn't allow it. He was afraid it might affect your personality, alter your character somehow. He wouldn't let us do anything that might limit your potential in any way. Can't say I like the idea of being brought back to life with a control chip in my brain. The elusive man is taking an incredible risk with you. I just hope his gamble pays off. What can you tell me about this colony we're going to? Freedom's Progress? It's a typical human settlement in the Terminus systems.
They had a small military force for protection supplemented by mechs and security drones. Average in almost every way, really. Completely unremarkable. Until the disappearance. Any thoughts on what we might run into there? A lot of empty buildings and one giant mystery. It's obvious you're not interested in talking. We've got an assignment. We can talk about it. อันนี้คือกำลังรวบรวมข้อมูลนะฮะผมพยายามรวบรวมข้อมูลของเกมอยู่นะเพราะว่าเราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ภาคใหม่เนาะภาคใหม่เรื่องใหม่ I'm glad ปัญ the หาใหม่ elusive man convinced you to join us, Commander. I just want to find out what happened to those missing people. I still don't trust Cerberus. Noted. Do you trust me, Commander? คุณเชื่อผมไหมผู้บัญชาการมึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ยกูควรจะเชื่อเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่ You're a good man, Jacob. But you might be working for the wrong people. Maybe. ก็อาจจะ But I thought the same when I was with the Alliance. เราจะใช้ความดีสยบความชั่วร้ายในใจ You said you served in the Alliance? 5 years in total. Stationed all over the galaxy. Even spent a couple of years as a Corsair. I've never heard of the Corsairs. It was an Alliance initiative. They hired independent starship captains and used them for missions that fell outside official Alliance jurisdiction. Technically, สงกรานต์นี้เดี๋ยวเจอกัน If we ever got caught, they could disavow and เดี๋ยวรอบคู acknowledge เมือง us. เลย We were supposed to be free ไป from เล่นน้ำดิ restrictions and rules. รัฐบาลบอกว่าเล่นได้ There's แล้ว still นี่ enough red tape to sink a cruiser. I finally just gave up. รัฐบาลบอกว่าเล่นน้ำสงกรานต์ได้แล้วนะอย่าลืมไปเล่นกันนะ Why did you join Cerberus? I guess I just got แต่ tired สาด of น้ำ never อะไรก็ making ดู a หน่อยนะ difference. เขาทำงานกันอยู่ So much of what we did in the Alliance seemed pointless. I thought things would change after the attack on the Citadel. Humanity was finally invited to join the Council, but nothing changed. Politics, bureaucracy, same bullshit, different leaders. Cerberus is different. When colonies go missing, we don't commission a team to write a report to figure out what the hell to do about it. We just go and find out. เขาบอกให้เล่นได้แล้วตั้งแต่วันที่1ถึงที่21เมษายนนี่ไงเล่นทั้งเดือนไม่เห็นนะไอ้ข่าวพอจีนมาวันที่1ไม่มีคนเล่น ยืนงง ผมเห็นคลิปแล้ว That's all for now. Yes, ไม่ sir. ปล่อยให้เขายืนงงอย่างนั้นน่ะเย้ยแม่งอย่างเขินเลยนะไอ้ยังฮาเลเวลอัพสรุปภารกิจเสร็จสิ้นเครดิตโบนัสที่แนะนำเลเวลอัพอะไรเนี่ย We should be there shortly, Shepard. The elusive man put us under your command. Do you have any orders? ก็ถ้ามันทำไม่ดีเองอ่ะแต่จริงๆเอาจริงๆนะใครจะไปเล่นถ้าเล่นจริงๆก็วันที่12นู่น12จะเริ่มเล่นละถ้า1ถึง11ไม่มีใครเล่นหรอกแล้วถ้าสาดน้ำไปเรื่อยแบบคนเขาทำงานอยู่นะไอ้เหี้ยแม่งมึงโดนต่อยผมกล้าพูดเลยถ้าแบบ1ถึง10แบบมึงบอกว่าเล่นน้ำแบบคนทำงานคนไทยใหญ่พม่าอะไรพวกเนี้ยที่มาทำนะที่ทำงานถ้าโดนสาดน้ำนี่เขาลงไปต่อยเลยนะฮะลงไปต่อยเลยนะ What makes you think this investigation will turn up? โดยเฉพาะร้านนานี่คือแบบ At other colonies, โดนสมุ official ไร investigators got โดน there สมุไร first. ไล่ฟันเลยนะ Sometimes ทำงานอยู่ looters or มาสาด salvage น้ำ teams เหี้ย as well. We're hoping to be the เจ้าของ first เสีย ones หาย there หมด this time. แต่ถ้าเป็นแบบ Maybe 12 find clues 13 before เนี่ยคน somebody เขา else จะเข้าใจ disturbs อ the ยู่ scene. มึงเล่นไปเรื่อยมึงโดนต่อย Are you sure you'll be comfortable following my orders? We didn't bring you back from the dead just to second guess you, Commander. If the elusive man says you're in charge, you're in charge. ถ้าไม่มีที่เล่นที่ไหนก็รอดู What90K did you ได้ find at the other colonies? ผมไปเล่นอีกทีวันที่15นู่นไป No ถ่ายงา signs น of ด้วย attack, no corpses, not even a CEO trace of ถ่าย unusual genetic material to give us a clue. They just disappear. And we've got no target to go after. Our first priority is to look for survivors. That's unlikely, Commander. No one was left at the other colonies. They were completely deserted. Be nice to find somebody. Anything's better than another ghost town. เมืองผีเมืองผี I
ตายังแข็งเลยไอ้เย้ยแก๊งคนตาแข็งไงนะมันปรับไบเนตตรงไหนวะมันต้องปรับไบเนตไบเนตรับ6แล้วกันเซฟเกมไหมนะ Let's go on ช็อตกันโอเคไหนอะยังดูปืนไม่ได้อีกเหรอ Hostiles are cleared. Going now. Positioning. อุ้ยอะไรวะเนี่ยภาคเนี้ยวันนี้คือปืนลูกซองนะคือถ้าภาคนี้ทำห่วยเนี่ยกูด่าเลยนะภาคหนึ่งมันทำไว้ดีมากเลยนะมาตรฐานภาคหนึ่งมันดีมากเลยนะคือแบบมีระบบแบบอวกาศนู่นนั่นนี่บินไปบินมานะถ้าภาคนี้ทำไม่ได้อย่างนั้นนี่กูด่านะมึงใช้กระบอกนี้แล้วกันไป let's go ไปโอ้โหนี่สเปซ Looks like everyone just got up and left right in the middle of dinner. เซฟก่อนเก็บปืนก่อนนะ Going now. Moving to point. Strange. No bodies, no structural damage, and no signs of battle. ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้Systems were disabled at the other colonies. Hostile forces non-standard ลบสิฮิ Shoot เฮ้ย them before they kick out the เฮ้ยนั่นมันคือแมงอะไร Come on เฮ้ย and requesting critical system damage. Those mechs shouldn't have been hostile. They should have recognized us as human. Someone reprogrammed them to attack on sight. We're not alone here. อันนี้เป็นปืนกลนะ เป็น SMG ไม่ใช่ SMG ก็ยังดีกว่า F5 ก่อนแต่เราต้องปลดล็อกไม่ได้แดกกูเป็นช่างไอ้น้ำถึงแม้ฉันจะละทิ้งวิถีแห่งเด็กช่างไปแล้ว Make activity. แต่ว่ามันก็ยังซึมซับอยู่ในร่างกาย Hostile forces have engaged after ล้มเลยวิถีเด็กช่างยังอยู่ในร่างกายนะแยบอีเวนมึงหลบดิอีห่าร่างนี่มึงวังกูวิทำอะไรกัน Stop right there! Praza, you said you'd let me handle this. เอ้า Wait. Shepard? I'm not taking any chances with Cerberus operatives. Put those weapons down! Shepard? Is that... You're alive? ผมเอง Cerberus rebuilt me, Tally. In return, they asked me to investigate these attacks on human colonies. You'll pardon us for not taking you at your word, Cerberus. We're well within our rights to investigate attacks on a human colony. I'd like to know what the Quarians are doing here. Weapons down, Praza. Whatever's going on here, I don't think we need another fight. One of our people was here on pilgrimage. His name was Vitor. We came to find him. Isn't that a little strange? A Quarian visiting a remote human colony?
Quarians can choose where they go on pilgrimage. Vitor liked the idea of helping a small settlement. He was always nervous in crowds. She means that he was unstable. Combine that with damage to his CO2 scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious. When he saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town. We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved. Vitor's the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him. Good idea. You'll need 2 teams to get past the drones anyway. Now we're working with Cerberus? No, Praza, you're working for me. If you can't follow orders, go wait on the ship. ถ้ามึงทำให้ดีมากเป็นไงลูกเรือกูต้องอย่างนี้ We'll circle around the far side and draw off some of the drones to clear you a path. Your people really don't like Cerberus. What did I miss? They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our ships. That's not how I'd have explained it exactly. It was nothing personal. We can argue over who killed who later. Right now, we've got a job to do. Agreed. We work together to get to Vitor. Make sure to keep in radio contact. Will do. Good luck, Shepard. See you on the far side. เคยเป็นลูกเรือเรานะต้องเกี่ยวกราดอย่างนี้เป็นลูกเรือพี่นี่ Be careful, Shepard. There's a squad of security ทำตัวเป็นเด็กดีไม่ได้นะ Thanks for the warning. We'll take care of them. มีท่าใหม่เหรอมีแต่ท่าเดิมอุ้ยนี่ไงโอ้นี่ไงท่าใหม่ไหนลองดูช่วยหน่อย Here we go. เอาแล้วพลังฟอสอะสองท่านี้มันอันเดียวกันนี่หว่า Trouble coming. ไม่ใช่เฮ้ยมึงดักคนโลภเหรอเรียบร้อยน้องคิดจะดักคนโลภอย่างพี่อะน้องไม่ได้นะUse overload on them. ไม่ใช่ยังไม่ใช่เพื่อนกูเหรอ Enemy down. Enemy down. Can't target them. One Can't reach left. the target. Yes. กูมีพวกมึงทำไมเนี่ยปืนโคตรมาแตบเลยที่ Shepard, Praza and his squad rushed on ahead. I told them to wait, but they wouldn't listen. They want to find Vitor and take him away before you get here. We should have expected this. Come on. We can still catch them. ไม่ติดกด M ก็ได้มั้งทำไมมันไม่มีถึงไม่มีอะไรให้ใส่ There we go. One left. โอ๊ยทำไมกูใช้ยาไม่ได้วะ Hurry, Shepard. We're inside the loading docks. Vitor reprogrammed the heavy mech. It's tearing Praza's squad apart. They did want to get to โอ้ Vitor ย first. ไอ้บอทมึงไปตรงนู้นหน่อยเฮ้ย Cover and I'll กู open เดิน the ตรงไหน loading มึงบัง bay กูตรงนั้น We'll take cover by the doors. Shepard, you take point. เฮ้ยทำไมมันให้แต่งเงินอ่ะผมใช้ยาไม่ได้อะ Take point, Shepard. We'll cover the door. คือถ้าเกิดมันทำให้เล่นใหม่แล้วมันไม่ได้ฟาร์มแบบไม่ได้ซื้อปืนไม่ได้ซื้อชุดนี่ผมเล่นใหม่เลยนะ Going to cover. สนใจ Moving เห to รอ cover. We'll take cover by the doors. Shepard, you take point. โอ้มันมีไอ้ยักษ์
โอ้โหโอ้มันซ้ำด้วยใจเย็นThat mech's got heavy armor plating. Those Quarians never stood a chance. This is going to be one เราไม่ tough ได้ son of a ถือ bitch to ปืน take กลนะ down. เมื่อกี้ Overlord will take out that shield. หมดแล้ว Try to overload. เฮ้ยเหี้ยวิ่งทุกหมด Gotcha. Going up. ลูกหมดพอดี ไม่นะ ชาวโคเรียนตายหาหมด This should come in handy. โอเคช็อตกันโอ้เราซื้อช็อตกันใหม่ได้แล้วดีมากแต่กูต้องไปทางไหนกูขอดูแมปเองได้ปะเฮียแม่งภาคนี้ห่วยจังวะผมเริ่มด่าแล้วนะคือมันคือให้กูดูแผนที่เองแล้วกูไปตายเอาดาบหน้าเองยังจะดีกว่าอีกคือมึงไม่ต้องบอกทางกูหรอกถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ยมึงบอกทางกูเป็นแบบจุดๆไปก็ได้มึงไม่ต้องมาขึ้นแวบหายแวบอย่างเงี้ยมันเปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์สำหรับผมไม่นะมีสหายข้าเซฟเกม This is your chance to go find Vitor while I tend to the wounded, Shepard. He's probably somewhere in the back of the loading bay. มันผมไปเก็บยาแต่มันได้ตังค์อะหมายความว่าไงวะถ้ามันทำให้การเล่นใหม่ของผมมีปัญหาเนี่ยผมจะหยุดเลยนะ Monsters coming back. Mechs will protect. Safe from swarms. Have to hide. No monsters. No swarms. No. Vitor? No Vitor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide. Nobody's gonna hurt you anymore. I don't think he can hear you, Commander. Have to hide. Mechs will protect. Swarms coming. Storm coming. Storm of swarms. No escape. No hope. Can't hide forever. Monsters will find you. Swarms will find you. Vitor, I'm here to protect you. I won't let the monsters get you. I promise. Have to hide. Mechs will protect. Swarms come. You're human. Where did you hide? How come they didn't find you? Who didn't find us? The monsters. The swarms. They took everyone. We're not survivors, Vitor. We just got here. You don't know. You didn't see. But I see everything. Looks like security footage. He must have pieced it together manually. What the hell is that? My god. I think it's a collector. That some kind of alien? They're a species from somewhere beyond the Omega-4 relay. Only a few people have ever seen one in person. They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries. If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies. The collectors have advanced technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once. อาจจะเป็นว่าช่วงแรกเกมหรือเปล่าวะมันยังไม่ให้เราอิสระ The Seekers find you, freeze you, then the monsters take you away.
Why didn't the collectors take you? Swarms didn't find me. Monsters didn't know I was here. The collectors aren't known for being careless. Maybe his enviro suit kept him from showing up on their sensors. Or they were using technology specifically designed to detect humans. Only human colonies have been hit. Tell me more about these swarms. It's how they find you. Seeker clouds, machines like tiny insects. They go everywhere. They find you, then they sting you, freeze you. Sounds like miniature probes, maybe. Find victims, then immobilize them with a stasis field or nerve toxin. I want to know more about the collectors. Nobody knows much. They're so rare, a lot of people don't even believe they exist. More importantly, why are they abducting human colonists? What are they after? Maybe the elusive man can figure it out. What happened next? The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me. No one escapes. I think that's probably all we're getting out of him, Commander. We appreciate what you told us. You were very helpful. I studied them. The monsters. The swarms. I recorded them with my Omni tool. Lots of readings. Electromagnetic. Dark energy. We need to get this data to the elusive man. Grab the Quarian and call the shuttle to come pick us up. What? Vitor is injured. He needs treatment, not an interrogation. We won't hurt him. We just need to see if he knows anything else. He'll be returned unharmed. Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need. Praza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Vitor's Omnitool data, but please, just let me take him.คุณควรจะมาร่วมกับเราวิโต้ไปกับเทสวิโต้ต้องมากับเราYou don't have to take Vitor and go. We could work together, just like old times. I'm still trying to accept that you're even alive, and you're with Cerberus. I've got responsibilities now. I've got a mission of my own. I can't walk away from that. Not even for you. He's traumatized and he needs medical care. Tally will give us the Omnitool data and take him to the flotilla. Understood, Commander. Thank you, Shepard. I'm glad you're still the one giving the orders. Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know. We're ready for pickup. เรื่องใหม่มีปัญหาใหม่Shepard, good work on Freedom's progress. The Quarians forwarded their findings from Vitor's debriefing. No new data, but it's a surprising olive branch given our history. You and I have different methods, but I can't argue with your results. You ever think about playing nice once in a while? Diplomacy is great when it works, but difficult when everyone already perceives you as a threat. But more importantly, you confirm the collectors are behind the abductions. Why do I get the feeling you knew about them already? I had my suspicions, but I needed proof. The collectors are enigmatic at best. They periodically travel to the terminus systems, looking to gather seemingly unimportant items or specimens, usually in exchange for their technology. When their transactions are complete, they disappear as quickly as they arrived, back beyond the unmapped Omega-4 relay. Until now, we've had no evidence of direct aggression by the collectors. Why is the Omega-4 relay unmapped? What do we know about it? Only that no ship passing through it has ever returned. Our best guess is that the relay reacts differently to collector vessels, allowing them safe passage. If they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. Any ideas on why they've shifted their focus to humans?
If they're agents for the Reapers, it could be any number of reasons. Obviously, humanity played a huge role in Sovereign's destruction. That might have been enough to draw their attention. What really concerns me is why they bother abducting the colonists. Once the humans are paralyzed, why not just kill them? What are the collectors getting from these deals? The collectors aren't very forthcoming about their motives. Generally, they seek out species with rare genetic mutations or abnormalities. They pay slavers and merc groups exorbitant sums to obtain these specimens, and then they leave. But they've never targeted a single species before, and the previous sample sizes were in the dozens, not the tens of thousands. You're holding something back. How do you know the Reapers are involved? The patterns are there, buried in the data. The Council and the Alliance want to believe the Reaper threat died with Sovereign. You and I know better. I won't wait until the Reapers are on the march. We need to take the fight to them. If this is a war, I'll need an army. Or a really good team. I've already compiled a list of soldiers, scientists, and mercenaries. You'll get dossiers on the best of them. Finding them and convincing them to work with you could be challenging, but you're a natural leader. I'll continue to track the collectors. When they make their next appearance, I'll notify you and your team. Be ready.ตอบเลยดิ ผมตัดสินใจแล้วว่าใครจะอยู่ทีมผมมีทีมที่ดี Keep your list. I want people I trust. The ones who helped me stop Saren and the Geth. That was 2 years ago, Commander. Most of them have moved on, or their allegiances have changed. Where's Ashley Williams? She's still with the Alliance. Promoted, I believe. Her file is surprisingly well classified. Okay. Where's Erdnot Rex? He returned to Chichanka, and he hasn't gone off-world in over a year. He's trying to unite the Krogan clans. What about Tally? She already helped us on Freedom's Progress. That was unexpected. I need more intel before I'll commit to that. Where's Liara Tassoni? She's on Ilium. My sources say that she's working for the Shadow Broker. If so, she can't be trusted. Where's Garrus Vicarian? The Turian disappeared a few months after you were declared dead. Even we haven't been able to locate him. ลูกทีมกูหายทั้งทีมเลย Okay, I get it. They're not available. You're a leadership. เขาไม่ว่างกัน You'll get who you need. I'm still a Spectre. Maybe I can get the Council to help us out. If you think you can convince them, by all means. Just remember, you've been gone a long time. Things have changed. You worry about the collectors. I'll make sure my team's ready. ไอ้เชี่ยกลับมาเป็นไอ้เชี่ยไม่มีใครครบ Two things before you go. First, head to Omega and find Morden Solus. He's a brilliant Solarian scientist. Our intelligence suggests he may know how to counteract the Collector's paralyzing Seeker swarms. I haven't even started and you're telling me what to do? I'm giving you direction. What you do with it is up to you. I'm sure you'll make the right decision. All right. What's the other thing? I found a pilot I think you might like. I hear he's one of the best. Someone you can trust. Ow! Hey, Commander. Just like old times, huh? I can't believe it's you, Joker. Look who's talking. I saw you get spaced. Got lucky, with a lot of strings attached. How'd you get here? It all fell apart without you, Commander. Everything you stirred up, the Council just wanted it gone. The team was broken up, record sealed, and I was grounded. The Alliance took away the one thing that mattered to me. Hell yeah, I joined Cerberus. You really trust the Elusive Man? Well, I don't trust anyone who makes more than I do. But they aren't all bad. Saved your life, let me fly, and there's this. They only told me last night.
โอ้โหนี่ไง SR2 ไอ้นะโอ้โหเป็นไงโอ้โหยานเราโอ้ยานใหม่เซ็งเงาวับชีกูนึกว่าวอลเฟรมIt's good to be home, huh, Commander? I guess we'll have to give her a name. นอร์มังดีนี่ SR3 นะฮะเรื่องใหม่ปัญหาใหม่ไปสู่ดวงดาวเลเวลอัพเรียบร้อยสรุปภารกิจนี่ โอ้ยดูชุดกูนึกว่ากูไปเที่ยวกรุงเทพไอ้สัตว์นะWelcome aboard the new Normandy, Commander. I've been looking over the dossiers. I'd strongly recommend starting by acquiring Morden Solus, the Solarian professor on Omega. We know the Collectors use some type of advanced technology to immobilize their victims. We'll need him to develop a countermeasure to protect us. Without that countermeasure, we'll be helpless if we ever run into the Collectors. Acquiring Professor Solus seems like the most logical place to start. Who are you? I am the Normandy's artificial intelligence. The crew like to refer to me as Edie. ก็เลยชอบได้ใช้ว่า ED อ๋อ Helmsmen aren't happy when someone takes control of a ship away from them, especially Joker. I do not helm the ship. Mr. Moreau's talents will not go to waste. During combat, I operate the electronic warfare and cyber warfare suites. Beyond that, I cannot interface with the ship's systems. I observe and offer analysis and advice. Nothing more. I'm guessing it takes more than just the three of us plus Joker to fly this ship. The Normandy has a full crew. They're at their stations awaiting your orders. Final preparations for takeoff are complete, Commander. When you're ready to go, just pick a destination from the galaxy map in the CIC and I'll plot a course. Jacob and I should return to our posts. Come find us if you have any questions. เนี่ยโอ้โหเป็นไงแผนที่กาแล็กซี่อ๋อมาแล้วนะจุดหมายปลายทางเทอร์โมนิเตอร์ส่วนตัวใช้เทอร์โมนิเตอร์ส่วนตัวของคุณเพื่ออัปเดตสถานะของทีมคุณคลังอาวุธเลือกอาวุธจากคลังให้ทีมของคุณลิฟต์นะไปยังชั้นต่างๆของนอร์มันดีมันมีกี่ชั้นน่ะปกติมี2อ่ะห้องส่วนตัวเพื่อปรับแต่งรูปลักษณ์ของคุณห้องแลบเทคนิครับศาสตราจารย์เพื่อวิจัยอัปเกรดอุปกรณ์ของทีมของคุณโอเคเดี๋ยวจะเดินหาอีกทีหนึ่งคือมึงบอกกูได้กูก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่แบบฮ่าของใหม่กูต้องเดินใหม่ โอ้มาทำที่กว้างขึ้นเนี่ยปกติมันกี่ที่หมายดีมากดีมากทำได้กว้างดีโอ้ดูเด็กๆไงแซดยานพี่นะไง Can you believe this, Commander? It's my baby. Better than new. It fits me like a glove.
And leather seats. Military may set the hardware และ standard, เบาะหนัง but on a first-gen frigate they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the downside. I liked the Normandy when she was beautiful and quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. เดี๋ยวนี้เป็นเพียงก๊อปปี้มันเป็นเหมือนมะเร็ง It's not the same, Joker. There's nothing here that was even part of the real Normandy. There's us. I have to take what I can get. The last 2 years sucked. You'll see. Even if an AI is spying on us, no way they'll invest this much just to screw us over. It'll be better than the old days. I hope so. I died. Yeah, you are such a downer. Yes, Shepard. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? How are you getting along with Joker? Mr. Moreau does not trust me. It offends him that I am installed aboard his ship's computers. Yeah, the last Normandy did just fine without an AI reminding me the airlock is ajar. ก็คอยเตือนผม Why are you named Edie? EDI is the phonetic pronunciation of EDI. That is an acronym. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. That's all for now. Logging you out, โอ Shepard. เคเรารู้ตำแหน่งที่จะต้องไประเบิดมันเผื่อมันกบฏเราโอเคนายยามใหม่ของพี่ต้องหาคนคุยภาคนี้ทุกคนเริ่มมีผมแต่ส่วนใหญ่จะหัวโล้นตกโอ้โหมีผู้หญิงด้วยดีมากยานจะได้ไม่อับเฉาสถานะทีมเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี12คนนะฮะทีมอเวนเจอร์ไม่บอกสัดส่วนนะความสามารถเจคอบเกรดเกี่ยวกับการอัปเกรดเพิ่มสมรรถนะของอาวุธคุณนำให้ภารกิจแล้วการสำเร็จสูงขึ้นข้อความที่ไม่ได้อ่านโอเคจบ Welcome aboard, Commander. มีอะไรหนู I'm Yeoman Kelly Chambers. I've been assigned as your ปู administrative ไทยมากิน assistant. เนี่ย I'll manage your messages. โอ้โหสวยซะด้วย you monitor the ยานกูคัดหน้าตา It's such an honor to หน้าตาไม่ได้คุณภาพเว้ยด้วยความยินดีฉันต้องบอกว่าแบบเกียรติยิ่งที่ทำไป I'm glad to have you on the team, Miss Chambers. Please, call me Kelly. นี่ได้เลย Okay, Kelly. เคลลี่ Anything else? Is there anything I should know? Nothing right now. Anything else, Commander? Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. What are your responsibilities? I'll keep you notified of โอ้ย any นานนะกิน messages ข or นมรอ appointments you might have. If any of the crew has important business to discuss, I'll make sure you know. Isn't that the type of task better suited for a VI? Yes, but being your yeoman is just my official role. Unofficially, I observe the crew. Everyone knows how risky our mission is. Many of us may not be coming back. That's a lot of pressure. I have a degree in psychology. I'm good at sensing when people are overly taxed. You make sure the crew's mental health is sound? Yes, I look for warning signs. I listen. It's not a full-time job, and it's most effective when done informally. We're lucky to have someone with your skills, Kelly. Thank you, Shepard. What else would you like to know? This organization has a dark reputation. Do you have any concerns working for them? Not at all. Our methods can be harsh, but Cerberus has noble objectives. We look out for human interests. Advance human technology, save human lives. They're good goals. It sounds like Cerberus wants to dominate all aliens and put humankind on top. Cerberus looks out for humanity, but that doesn't mean we hate aliens. My sister started a dog shelter, but she loved cats too. I love humanity. I also love Asari, Quarian, Turian, Solarian, Hanar. That isn't in conflict with Cerberus ideals. That's a very positive attitude. What can I say? I'm a people person.
Anything else you'd like to talk about? How do you feel about being assigned to the Normandy? I was handpicked by the Elusive Man to help fight the greatest threat known to humanity. How do I feel? Honored, exhilarated, terrified. But mostly I feel encouraged. Under your leadership, we can't fail. Don't worry. We'll defeat the Collectors. I trust you implicitly. The moment I met you, I knew I could close my eyes, fall back, and you'd be there. จะกอดคุณ I might do more than catch you, Kelly. Now that's an enticing thought. นั่นแน่ Anything else you'd like to talk about? ท้าทายมีแล้ว I better go. โอ Okay. เคไป Maybe we'll talk later. เราต้องทำความรู้จักกับคนทั้งยานนะฮะ A scientist is required to use the technical laboratory. เอ้ยกูเป็น What's this area of the ship? This is the Combat Information Center. Here, the crew receives sensor data and coordinates gunnery and damage control efforts. While Normandy is flown from the bridge, during combat, the commanding officer issues orders from the CIC. โอเคที่ไม้อันนี้คืออาวุธของเรานะฮะเลือกอาวุธช็อตกันเจคอบอะไรวะเนี่ยเดียวกันนะไม่ฉันชอบอะไรที่มันคลาสสิกมีปืนเป็นพันกระบอกเลยมึง ปืนเป็นพันกระบอกเลยมึงเนี่ยนี่ Commander, there hasn't been time to really settle in and take stock. I want to say that working with you is a great opportunity to do something that matters. It's a privilege to serve on the Normandy, Commander. You may change your tune if we end up like the original Normandy. Maybe. As long as the Elusive Man walks his talk, and you do the same, I'll do my best to make sure we succeed. That's been the condition for my service so far. I have issues with certain actions Cerberus has taken in the past. What has Cerberus done to make you nervous? A lot. They've been called terrorists, and with good reason. Doubt you can find a more checkered past. But if the Collector threat is real, and we do something about it, Cerberus will be remembered differently. Or we'll all be tried and executed. Can't count on people thinking about it as hard as I have. I look forward to working with you, Mr. Taylor. Likewise, Commander. Let me know if you need anything. เดี๋ยวทำให้หัวใจฉันเกเรไปมีส่วนตรงนี้ด้วยอ๋อนี่เหรออันนี้คือส่วนหัวของ AI นี่เกมขึ้นแล้วปะคุยกับเจคอบไม่คุยกับมึงเลยอีโอ้คุยกับ ED What's this area of the ship? This is the FTL communications room. In addition to interfacing with the FTL comm network, Normandy is fitted with a quantum entanglement communicator linked to the Elusive Man's office. This allows lag-free communication even when you operate off the comm grid. กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะฮะอาจจะน่ารำคาญหน่อยครับต้อง Why aren't these used everywhere? Each quantum pair costs nearly as much as a comm relay and can pass only one quantum bit of data at a time. In addition to the cost and bandwidth issues, the system is strictly point-to-point. To contact 100 different worlds, we would need to manufacture and install 100 entangled pairs, one linked to each world. I've never heard of a quantum entanglement communicator. How does it work? Essentially, two subatomic particles are created in an entangled state. One is installed here, and the other in the Elusive Man's office. When one particle occupies it, if we alter the state of our particle, that's all for now. Logging you out. ขอบใจมากมันเป็นห้องประชุมจบ A scientist is required. ต้องการนักวิทยาศาสตร์ถึงจะสามารถเปิดอันนี้เป็นแลบเทคนิคนะฮะยังไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปต่อฮะเรายังสำรวจที่นี่ไม่เสร็จอันนี้คือห้องที่เราอยู่อันนี้เป็นห้องส่วนตัวของกัปตันไหนไปดูสิห้องโอ้โหยานมันใหญ่ขึ้นนะนี่ปกติแค่ขึ้นชั้น1ชั้น2ไงผมเลยไม่ได้คิดมาก What's this area of the ship? This is the commanding officer's quarters. It's larger than the quarters of other warships I've served on.
This is a Cerberus vessel, ไม่ not ใช่ยานอะไรนะ Moron's warship. ที่พักถูกสร้างมาเพื่อ Accommodations ตอบ have ส been นอง made ร for สนิยมส่วน personal ตัว taste. That said, this space is directly Oh, under the like, exterior pressure hull. The fitting yard workers called it the loft. ไหนลองดูสิอ๋ออันนี้สถานะลูกทีมดูจากข้างล่างได้เนี่ยอันนี้คือมิชชั่นเนี่ยช่วยมนุษยชาติทั่วทั้งกาแล็กซี่จากการถูกทำลายล้างกูทำไม่ได้หรอกอ๋อเป็น achievement นะฮะอันนี้โอ้โหโอ้รูปเมียยังมีเธออยู่ในใจหาแกปลามาเลี้ยง อาจจะได้เก็บอันนี้ชุดเกราะเรานะฮะใส่เหมือนเดิมมาแหละโอเครูปลักษณ์กูจะไปเที่ยวที่นี่แล้วกันจะได้เหมือนคนบนยานเขามึงก็ชิลเกินกูนึกว่าอยู่บ้านเลือกเพลงอ๋อเลือกไม่ได้เพราะว่าผมปิดเพลงนี่เลือกชุดเกราะโน่นนี่นั่นโอเคภาคนี้คงไม่มีระบบนี้หรือเปล่าเรือไหนไปดูสิเมื่อกี้เราจะล่อเคลลี่อยู่แล้วอยากจะล่อกันนั้นกันนี้ Access to life support is ห้องพยุงชีพ restricted. ถูกมัน Observation ห้อง deck สั is งเกต closed การณ์จ until อด needed. ยาอันนี้ห้องส้วมโอ้โหรับรองได้มีลุยกลางสายน้ำห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง Shepard, the men's restroom is on the port side of the ship. อ๋ออันนี้ห้องน้ำหญิงมึงจะทำอันนี้ขึ้นมาทำไมอ๋อมึงนั่งโถอย่างนี้โอ้กดดันไตห่าเฮ้ยทำอะไรกันอยู่ Oh, she's a cutie. How old? She'll be a year old next month. Oh, you'll miss her first birthday. Well, my family lives in New Canton. Oh, that colony's ก็รอดได้หมด different. เรา Could เอา be หมดแหละ vulnerable to collector attack, couldn't it? Exactly. It's most important that she have a first birthday. คุยด้วย That's why I'm here. กูอยากเสิร์ฟเรื่องของมึงไม่ให้เสิร์ฟโอเคตอนนี้มันห้องน้ำโอเคแล้วถ้าเราไปข้างหลังนี้โอ้ยังมีพื้นที่อีกนะฮะเซฟก่อนเดี๋ยวเราเผลอไปเหยียบตีนใครเข้าเขาจะไม่พอใจเราเอานี่มีตู้กดน้ำด้วยกูชอบมากดีมากอันนี้ห้องพยาบุยนี่ใครเอ้า Commander Shepard, I watched the Normandy crumble with you on board. It's great to see you alive. ดีใจที่เจอคุณ I'm shocked. You're serving on a Cerberus vessel now? Surprising, even to me. Yet, here I am. อ้าวลูกทีมเราอยู่ The ครบ kind of trauma you ล่อหมอ endured เล would ย have สาวใหญ่ changed most people. But not you, I see. Welcome back, จะเปลี่ยนคนส่วนใหญ่แต่ฉันรู้ดีไม่ใช่กับคุณที่ต้อนรับกับต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม You have everything you need. นี่ I believe so. This อันนี้ medical คือ bay พัก seems นะ very ฮะมัน much ก็จะ like เดิ the นเล่น sick เย bay อะหน่อย on the original Normandy. Only thing missing are my private reserves. I even had a bottle of Ceres Ice brandy that I was saving for a special occasion. I'll keep an eye out for a replacement bottle. Oh, you needn't. It's expensive, and we have much larger concerns ahead. พี่มีเงินน้องผมก็พอมีเงินอยู่บ้างฮะ Doctor, you've been with the Alliance for years. Why leave now? After the หลัง Normandy จากสูญ was เสียนอร์ lost, มันดีลู the กเรือที่รอดชีวิต surviving crew ก็ได้รับ was มอบหมายงานใหม่ reassigned. I was stationed ฉัน at ประจำการอยู่ Mars ที่ Naval มาร์ส Medical โนวิก Center. เรือ A very เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมมาก respectable position. แต่มันไม่ได้อยู่บนยาน It wasn't on a อ๋อ starship. เจไม่ชอบนะคุณอยากขึ้นบิน Colonial military life isn't for you? I've spent most of my life on warships, never knowing what the next mission might bring. I'm used to the hum of engines, the creaking of bulkheads, that subtle vertigo when the momentum dampeners kick in. Life planetside is just too static, too boring. You have everything you need. I believe so. This medical bay seems very much like the sick bay on the original Normandy. Only thing missing are my private reserves. I even had a bottle of Ceres Ice brandy that I was saving for a special occasion. I'll keep an eye out for a replacement bottle. Oh, you needn't. It's เดี๋ยวหา expensive, เดี๋ยวหา and we have much larger concerns ahead. You're not the Cerberus type, Doctor. I don't work for Cerberus.
I work for you. รอหมอตั้งแต่ภาค 1แล้ว May ไม่ be สนใจ crucial หรอก to the survival of the human race. I have faith that your dealings with Cerberus will be ethical. I trust you, Commander. There's a very good chance this mission will be a one-way trip. Are you prepared for that? I've been through the reclaiming of Shanxi, the Skillian Blitz. We survived the Battle of the Citadel and the destruction of the Normandy together. I've lived a full life. No regrets. I'd like to make sure the crew gets the same opportunity. I'll see you later, Doctor. Commander. แน่ๆหันหลังให้เดี๋ยวพี่ก็รูปหลังเรา Access to the AI core is restricted. โอเคค่าความดีเราเริ่มเพิ่มขึ้นนะภาคนี้ของการกดอะไรพวกนี้มัน Commander อุ้ยมีห้องครัว Shepard, hero of the Citadel. You did humanity proud that day. มีอะไรกินครับ Rupert Gardner here. How can I be of service? อะไรเพิ่ม You เติม have ไหม everything you need. I make do. But have you ever tried to prepare a decent meal with military provisions? I'm good, but I'm no miracle worker. Taking down the collectors is going to be rough business. The crew deserves a few fine meals before they throw themselves into the fire. What do you need? If I had some quality ingredients... Oh, shit. You've got more to worry about than grocery shopping on the Citadel. Forget I mentioned it. If I head that way, I'll keep an eye out. Much appreciated. Most of this list is probably standard fare for those namby-pambies on the Citadel. Anything else you'd like to talk about? What do you do here on the Normandy? What don't I do? Most think of me as the ship's cook, but I'm also the facilities อ๋อเป็นช่างเทค technician นิค and นะ custodian. อ๋อมึงไม่ใช่พ่อครัว HVAC, เนี่ย plumbing, non-mission critical electrical. I make sure they're all clean and running. อ่านลงนะ So พ่อ the ครั man ว cleaning the toilets is also preparing the meals. I wash my hands most of the time. ไอหมอนี่เป็น This เป็น ain't no ช่างประจ luxury liner. You have ำ to เป็น pull ช่าง your ระดับ own ง่าย weight ข in อง a ทุกอย่าง Cerberus vessel, and I catch what falls through the cracks. Through the cracks. ไอหมอนี่มันเป็นช่างนะฮะเป็นช่างแบบช่างประปาช่างไฟอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นพานโรงของยานนะ How do you feel about working for Cerberus? Damn proud. โคตรภูมิใจเลย Cerberus gets the job done. The Alliance and Council have got their heads buried so deep up their butt puckers they can't see squat. It'll take good old human ingenuity to crush these collector vermin. Only Cerberus knows that. I won't take any more of your ไอ้นี่มันเป็นช่างแบบพวกช่างประปาช่างไฟแล้วมันก็ทำอาหารได้ด้วยไอ้เหี้ยมันสร้างประโยชน์จังวะไอ้เหี้ยนี่มันร้ายนายนี่มันโหดจริงๆโอ้อยู่ห้องนี้อ่ะเนี่ยโอ้โหเตียงคู่ซะด้วยมาเลยเจ๊เรามาลุยกันเลยดีกว่า Commander, what can I do for you? You have a minute, Miranda? No doubt you've ได้ got เวลานอกใจเมีย Cerberus isn't as evil as most people believe. If I can help allay any of your concerns, I'd be happy to do so. So, what would you like to know? วัตถุประสงค์ Cerberus ทรัพยากร Cerberus What kind of resources does Cerberus have? We're very well funded, พวกเรามี though เงิ I นทุน doubt จำนวน anyone มาก other than the elusive ฉันสงสัย man ว่า knows exactly นอก how จาก well. But our resources aren't unlimited and a อันนี้ไม่ต้อง significant รู้ก็ได้ risk. อันนี้ถามไว้ Not all Cerberus ประดับสมอง operations นี่ use the ไอ้ same เชฟเปิดเฉย The select Cerberus is humanity's answer to those organizations. But those organizations are regulated by governments. Who keeps Cerberus in check? Nobody. ไม่มีใคร We're เรา privately ได้รับเงิน funded ส and นับสนุ our นจากเอก backers ชน trust the และ elusive ผู้ส man นับส to นุน make ของ the เรา right ไว้ decisions. วางใจให้ But he's very clear about our เรา goals. ตระหนักถึงเป้าหมาย Protect เราพร้อม humanity เสีย and สละ serve its advancement. What can you tell me about the elusive man? Not much that you don't already know. Even I don't have access to most of his background. And you've seen more of him than most ever do. It's rare for him to become directly involved in missions, but you're something special. Whatever else people might say about him, I can assure you he's got humanity's best interests at heart. That includes you and me. อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้น How can you be sure of that if you know so little about him? I didn't get to where I am without knowing how to gauge people's motives and ambitions, even from brief encounters. He's no saint, and he'd be the first to admit it. But he is committed,
Humanity couldn't have a better advocate. ผมอยากรู้เกี่ยวกับคุณนี่ไง Tell me about yourself, Miranda. Well, I guess that's fair. I've spent the last 2 years learning everything there is to know about you. Well, you should probably know that I've had เป็นไงอยากเจอ extensive 12 นิ้ว genetic วี่ไหมน้อง modification. Not my decision, but I make the most of it. It's one of the reasons the elusive man handpicked me. I'm very good at just about anything I choose to do. คุณเป็นคนมีความมั่นใจ You certainly don't lack for confidence. It's just a fact. My reflexes, my strength, even my looks, they're all designed to give me an edge. โอ้โหรูปลักษณ์ของฉัน มั่นใจจริงเจ๊ to oversee the most dangerous, risky, and technically demanding operations Cerberus undertakes. And it's why I was assigned to you. It's my job to make sure you succeed, เอาหมด Shepard. กูจะสร้างฮาริมขึ้นมา What บน level ยาน of เนี่ย genetic modification are we talking about? เอามาใส่กันเลยดีกว่ามา Physically, I'm แน่จริง superior ถอด in เสื้อมา many ตัว ways. กันเลยดีกว่า I heal quickly, and I'll likely live half again as long as the average human. My biotic abilities are also very advanced. For a human. Add to that some of the best training and education money can buy, and, well, it's pretty impressive, really. Sounds like you were designed to be perfect. Maybe, but I'm not. I'm still human, Shepard. I make mistakes like everyone else. And when I do, the consequences are severe. Everyone expects a lot from someone with my abilities. You certainly don't lack for confidence. It's just it's the and it's why I was assigned to you. Okay. It's my job to make sure you Thanks for succeed. the information, Miranda. I'll talk to you later. Of course, Commander. Whatever you need. ผมต้องการมาเรามาเอาเลย ยังอันนั้นเดี๋ยวก่อนกูพร้อมที่จะนอกใจเมียตลอดเวลาแหละงานนี้โอเคอันนี้กำลังศึกษายานอยู่นะแป๊บนึงนะเราต้องศึกษาให้แน่ใจนะว่ายานเวนตะไลนี่มันทำอะไรได้บ้างนะอันนี้คือที่ไหนอ๋อมีมาข้างหลังด้วยนะ You came all the way down here to see us? You're speaking to our commanding officer. I'm touring the ship, getting to know my crew. I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. I'm responsible for the propulsion systems. What can we do for you, Commander? ต้องการให้ช่วยอะไรไหม You set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. What kind of problems are you having? When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA couplings. I won't bore you with the tech, but there is an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed, it'd save us a lot of maintenance time each day. Why isn't something like that already installed? It's probably just a design oversight. Efficiency isn't affected. It's a maintenance issue. Also, the T6 model can be hard to find. มึงใช้ NASA ศัพท์ Stellar ช่าง Dynamics อว discontinued กาศไอ้ them. เหี้ยไม่รู้ We เรื่อ could ง probably find used ones in the Omega markets, but we have no time ใน to ตลาด show มืด them. โอเมก้าแต่เราไม่มีเวลาขึ้นฝั่งได้ What do you think about Cerberus? Actually, we don't know much about the organization other than the Normandy team. We know our mission and who's in charge. We're off to kick the collectors right in their daddy bags. That's enough for me. กูขอให้พวกมึงได้กันแล้วกันนะ Where did you receive your training? Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. We saw Sovereign firsthand. เราเห็นสปริงด้วย โอ้ Why did you leave the Perugia? After you died, Anderson lost political clout. The Council backslid on the Reaper menace. They discounted Sovereign as an isolated threat, as a single... Which was bullshit. They said your warnings of greater danger were mistaken or delusional. We lost respect for Alliance leadership. We need to fight the real enemy, and only Cerberus seemed to be doing that. ไอ้พวกสภานี่ยังหน้าหนักมันเกินนะหน้าเพลงเป็นอะไรนะบอกเหมือนแกเรา ไอ้พวกสภาก็ยังเหมือนเดิมนะคือพอเราตายปุ๊บก็คือแบบไอ้ซับเบอริงมันไม่มีอะไรแล้วมันเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมาไม่ได้แล้วโอ้โหกูน่าจะเชื่อเนี่ยระเบิดทิ้งแม่ง Once ทั้งเหล่า you're เลย gone, but it got me noticed by the elusive man. Also, I love engines, and Okay, Norman... Will กู do, ขอให้พวกมึง Commander. ได้กัน I'm amazed Shepard came down to see us. I told you he would. ฉันบอกคุณแล้วว่าเขาจะมาโอ้โหเป็นไงเห็นไหมเนี่ยเราต้องเดินสำรวจยานจริงๆนะเพื่อเป็นการทำความรู้จักแล้วก็ทำให้ลูกน้องเห็นว่าเฮ้ยเป็นผบเนี่ยก็
เดินมาคุยได้ก็คุยกับผบ.ตร.ยานลำนี้ได้นะฮะอันนี้คือโอ้โหห้องลับน่าจะมีไว้ทำอะไรสักอย่างนะแต่มันมีเตียงแล้วจะไว้ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ยังไม่มีอันนี้พาร์ทหนึ่งนะฮะมันจะเสียเวลาผมคุยแล้วก็เดินเล่นนะแล้วก็หลงยานตัวเอง มันก็ต้องอย่างนี้ก่อนแล้วนะโอ้อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าไม่ก็ห้องเก็บอุปกรณ์ยาอะไรพวกนี้นะอันนี้ลิฟต์ไม่ไง What's this area? That's all for now. อ๋ออันนี้คือไอทางตรงนู้นโอเคถ้างั้นเราก็มุ่งสู่อวกาศกันดีกว่านะฮะไปสะพานเชี่ยมากใช่ผมน่าจะเชื่อเบิร์ดพวกสะพานที่ไอ้เหี้ยก็เห็นอยู่ซาวลิงมันอยู่ตรงนั้นมึงคือแบบหงอกหูซ้ายนะลูกหูขวาใช่อะไรมึงอยากโดนกูขย่มนี่ไงอีเวนตกใจหมดมาคุยกับกูทำไมเจ๊อาจจะอ๋อเราต้องบังคับเองเลยนี่บินมาเลยบินเมาผมว่าระบบเดิมมันดีกว่านะระบบอันนี้มันน่ารำคาญเลยเนี่ยโอเมก้าเอาตรงๆนะตอนแรกฉันอยู่ดาวไหนฉันยังไม่รู้เลยมาสตรีเรย์โอเมก้า4โอเคอย่าว่ากันนะแต่กูไม่รู้ว่ากูต้องไปทางไหนครับแล้วนึงอ่านก่อนให้เป็นภารกิจเสริมนะให้ไปหาของเพิ่มของแต่ละคนเพื่อให้ปรับปรุงง่ายขึ้นไปที่เนี่ยคือไม่ต้องแปลชื่อเควสก็ได้แต่ว่าแปลไอ้พวกเนื้อหาอันนี้คือทำดีมากเลยเว้ยแปลเนื้อหาดีกว่าชื่อเควสอีกเพราะว่าเผื่อเราไปเซิร์ชใน Google นะเผื่อแบบเราทำเควสไม่ได้แล้วก็มาเซิร์ชใน Google พวกนี้ดีกว่านะแล้วก็แบบดูเนื้อหาไปที่โอเมก้าและหาข้อต่อเนี่ยเราต้องไปที่โอเมก้าเนาะส่วนใหญ่ก็บอกไปที่ซิตาเดลซื้อวัตถุดิบพิเศษค้นหา Sources ที่ไหนสักแห่งเดี๋ยวผมจะลองเดินทางดูก่อนเดินไปที่แล้วนี่โอเมก้าส่วนใหญ่จะบอกให้ผมไปที่โอเมก้าซะส่วนใหญ่เควสหลักแม่เจ้าคืออะไรวะเนี่ย เราจะไล่ทำจากข้างล่างขึ้นบนเหมือนเดิมนะไปประจำไปที่ยานเรือจำรับนักโทษโอเคเดี๋ยวผมจะต้องเอาตรงๆนะกูก็ไม่แน่ใจว่ากูต้องไปที่ไหนกันลองไปที่โอเมก้าดูกันลองดูมันเป็นเหมือนท่าของพวกโจรสลัดนะเดี๋ยวลองดูผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรอ๋อมีแอนิเมชันให้ด้วยโอ้สวยโอ้เอาไป10 คะแนนเลยเกมนี้อันนี้สวยมากเทียบกับเกมสมัยใหม่ได้เลยนะมันก็มีพวกมึงอยู่2 คนกูก็ต้องเอาพวกมึง2 คนไปละเปลี่ยนชุดโหอย่าเปลี่ยนใส่ชุดเดิม yes sir โอเคอัปเกรดสกิลอันนี้สกิลพุ่งอันนี้สกิลปืนน้ำแข็งอันนี้คือเพิ่มอัตโนมัติแล้วกันผมก็ไม่รู้จะไปเพิ่มที่ไหนแล้วกันเพิ่มเลเวลอัตโนมัติพวกมึงจัดการตัวเองนะอันนี้คืออาวุธของเรานะฮะแฟชั่นเดิมๆแล้วเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะตอนนั้นWelcome to Omega. You're new here, aren't you? I can always tell. Allow me to... Oh, hello, Mocklin. I was just... Leave, Fargate. Now. Of course, Mocklin. Whatever she wants. Blasted scavengers. Welcome to Omega, Shepard. You know who I am?
Of course. We had you tagged the moment you entered the Terminus systems. You're not as subtle as you think. Arya wants to know what brings a dead Spectre to Omega. I suggest you go to Afterlife now and present yourself. Cut the attitude. I'm not here to cause problems for Omega. Things explode around you, Shepard. You can't blame Arya for keeping an eye on you. Afterlife now. มึงอย่ามาสายกูไปนู่นไปนี่กูจะไปที่ไหนก็ได้ตราบใดที่กูเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ให้มันค่อยดูดีขึ้นหน่อยไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้สิว่าเนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าพัฒนาการไอ้นะทำดีมากเอาไป10 คะแนนอันนี้ทำดีมากมึงอย่ามาบอกให้กูไปไหนก็ตามที่มึงอยากจะให้กูไปเว้ยกูจะไปที่ไหนก็อุ้ยเอเจอโหเดเฮ้ผมขอโทษที่เข้ามาเสือกครับพี่ Please. You have to help me. No one said you could talk, jackass. You Zaid Masani? ใครครับเนี่ย Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. Hey, we have a galaxy to save. ผมได้ยินว่าเรากำลังจะไปช่วยกาแล็กซี่เอ้าคุณรู้มากแค่ไหน I assume you've been briefed? I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know. แล้วเพื่อนของคุณล่ะ My contacts told me we're picking up 1 man, not 2. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates even. Please. I didn't do it. พูดเยอะต้องแดกตีนดีมากมึงเหมาะกับการเป็นลูกเรือโต These people always run to Omega. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of ผมมี money. DLC ทุกตัว That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. แต่งานไปยังนมึงดียินดีต้อนรับขึ้นยาน Good to have you, Zaid. We have a lot to do. That's what they tell me. I assume the elusive man told you about our arrangement. ยังเขายังไม่ได้บอก No. I guess he decided to leave that information out of the dossier. Good thing I asked. Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns, runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. I'll make sure we get that done. Good. Get it out of the way so we can concentrate on being big goddamn heroes. นี่อ่ะ I better turn this thing in before it starts to stink. I'll be locked and loaded next time you're ready to get some killing done. โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวอัวขอทำการผู้ดงก่อนแล้วกันเจอใครกันลูกเอ๊ะหนึ่งโอ้โหมีกี่เผ่าวะเนี่ยวันนี้ไอชาวทุเรียน Come on, let me in. อันนี้อะไรเนี่ยผับข้างหน้าใช่ไหมอ๋อทางเข้า After Light อันนี้คือมันบอกว่าให้ไปที่ After Light กูไม่ไปกูดื้อ Ari's expecting me. เดี๋ยวค่อยไปไอ้นางกูอยากจะไปที่ไหนก็ได้ที่กูอยากจะไปกูสงสัยตรงไหนกูจะไปดูตรงนั้น Look, I'll pay you. I'm prepared to offer you 50 credits. อุ้ยตรงนั้นมีทางโอเคถ้าเรามาตรงนี้ก็คือตรงนี้จะมีทางนะฮะก็คือไปยังเขตกักกันแล้วก็อพาร์ตเมนต์นู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้เขากำลังอะไรเขากำลังชุมนุมมัน
Humans are a blight on galactic purity. You, sir, you are a blight. You and you, human. กูทำลายหน้ามึงอะกูจะทำลายหน้ามึงออกไอ้โง่บางอ่านมาด่าประพันธ์คนอื่นที่พักส่วนตัวปฏิเสธการเข้าถึง what the fuck Complaining is pointless, human. I told you to get lost, lady. The plague has the whole zone quarantined. Nobody gets in. I'm human, you ass. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear. Yes, that's exactly what I'm saying. You can't keep me out. I'm gonna lose all my stuff. I'm doing you a favor, human. Anybody in the quarantine zone will be dead from the plague or the gangs in a few weeks. I didn't think Omega had any kind of law enforcement. Who gave the order to quarantine the slums? Fresh off the transport, huh? Arya Tilok calls the shots around here. She's got her little blue hands on every business in this district. And a plague is bad for business. She hired us to keep anyone from entering or leaving the quarantine zone. There's a Solarian named Morton Solus in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened a clinic in the district a few months ago. The Blue Suns weren't too happy when he moved in. I hear Morton's trying to deal with the plague. I wish him luck, but the area is still locked down. Our orders are to wait until either the plague or the Blue Suns kill everyone. Then go in and clean up. Listen, you're stuck here until this quarantine is over. That could take weeks. What you really need is to getได้ this เวลา problem คนดี solved right now. That's what I do. Solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in anyway. ฉันเป็นคนดีนะ Radio ahead, tell them you're coming in. Wait, you're stopping me, but not them? You son of a bitch. You son of a You don't bitch have a grenade launcher, lady. Get กูไม่มี lost. เครื่องยิงระเบิดคุณผู้หญิงFortunately, humans are immune to the plague. มนุษย์มีภูมิต้านทานต่อโรคระบาดว่ะเอาว่าเดี๋ยวมึงให้กูเซฟก่อนสิทำไมมึงดูดกูเข้าไปอย่างนั้นเอามึงเนี่ยอีดอกไปกูมึงไปกับกูเนี่ยไม่ตะแกเราเอาตะแก่นี่ไปลองแล้วกันนะไอ้เหี้ยนี่มึงดูเฉยไปลุงมาเนี่ยไหนๆลุงก็มาละเอาไม่ได้อ๋อมันต้องอย่างนี้อีเวนต์เมื่อกี้ผมน่าจะไปกดยกเลิกนี่ไงลุงมาละลุงอะไรครับเนี่ยซื้อระดับซื้อระดับนี่คืออะไรผมไม่รู้อะเพิ่มให้ฟรีๆแล้วกันลุงจัดการตัวเองนะปืนลุงก็ปืนเดิมๆโอเคไปลุงเป็นตัว DLC ลุงน่าจะเก่ง ลุงมาจาก DLC ลุงต้องเก่งแน่เลยผมเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นพวกมึงเดินไปข้างหน้าหน่อยสิ Affirmative. ขอเช็คก่อนโอเคอะไรก็ตามที่มึงให้กูหยิบฉวยหมดเลย Going to cover. Don't shoot, they're clear to come in. Affirmative. เราคุยกันไหมคุยกูอยากจะคุยด้วยเนี่ยกูเป็นมิตรนะถ้ามึงไม่ยิงกูก่อนกูก็ไม่ยิงมึงนะโอเคถ้านายไม่ยิงเราก็จะไม่ยิงนายโอเคโอ้โหโรคระบาดกระจายตัวอย่างนี้เซฟทับนี้แล้วกัน Good luck in there. Blue Suns and Vorcha shooting anything that moves. Let's go. We've been spotted.
Take control of it. เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมึงเอาสกิลออกแยะมันเอาสกิลผมออกว่ะเกมโง่นี่มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สกิลยกอ่ะปกติมันยกได้ไม่ใช่หรออุ้ยอันนี้สกิลใหม่ทำไมผมยกไม่ได้วะหรือว่ามันเป็นเพราะไอ้นั่นน่ะเพราะแอปที่ดำของเรามาหัดของถนัดอยู่แล้วเรื่องแฮกขี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวกูไม่รู้เรื่องเลยอะไรเนี่ยค้นหาส่วนของโค้ดที่ตรงกันค้นหาและเลือกโค้ดที่ตรงกับโค้ดที่แสดงที่มุมซ้ายบนจอของหน้าจอหลีกเลี่ยงโค้ดสีแดงค้นหาทั้งหมดก่อนเวลาจะหมดโอเคต้องหาสีม่วงใช่ไหมโอเคไม่เชื่อมันห่วย เอาดีดิมันไม่ใช่ตรงไหนอ๋ออันนี้เฮี้ยมาก อันนี้เฮี้ยมากมึงให้กูไปต่อวงจรเดิมดีกว่าเจ็บมึงเจ็บจริงไหมเนี่ยไอ้เจ็บเหรอทำให้พ้นทุกข์ไหม Human should have guessed. Bad enough you infect us with this plague. มันไม่ใช่ชาวทุเรียนเนี่ยอันนี้ชาวอะไรไม่รู้ชาวหกตารอให้ข้าตายก่อนที่จะมาขโมยของข้าคุณต้องการความช่วยเหลือ Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Your kind has done too much already. Your plague did this to me. Your faint pity is the final insult. Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Your kind has done กูพยายามจะช่วยมึงในเมื่อมึงไม่ต้องเอามึงไม่ต้องการนะเรื่องของมึงละ Your faint pity is the final อย่ามาโทษเราในเรื่องนี้ Humans didn't create this plague. Lies drip from your mouth like the blood from my sores. The proof is that your species is the only one that does not succumb to the virus. Yours and the wretched Vorcha. I need to find Morden Solus. Humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha burn Morden and his clinic to the ground. I hope you... I hope... Damn it. Damn you. Can't... I doubt he could have helped us anyway. Let's move. เฮ้ยแต่ผมกดขี้ขวานะอ่ะในเมื่อมึงตายแล้วกูเมื่อกี้ผมกดขี้ขวาแล้วอะทำไมอะหรือว่ากดไม่ติดวะลองอีกรอบไหมเอาละ เดี๋ยวลองดูเอาไอ้เหี้ยตายอยู่ดีเรื่องของมึงอะแป๊บนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเดินดูรอบๆก่อนกระสุนหนักเฮฟวี่โอเคมาในเวลาจับคู่เรียบร้อย easy Tried to claw his way out. Can't say I wouldn't do the same. F5 แล้วทำการเซฟหลักก่อนฉันสัมผัสได้ว่ามันจะยุ่งยากในการที่อ๋อเป็นการฟังข้อความนะฮะ
มึงรีบพูดดิมึงพูดไปไอไปเนี่ยคนเขาคงรู้ Said we're infected. Idiots can't tell the difference between the plague and simple. อ๋อนี่ไงอันนี้มันสกิลลูกเด็กฮะอ๋อนี่มันสกิลเราคนละอันกันผสมไฟฟ้ามาเลย Nothing to do now but sit tight and wait for them to wise up. รีบๆพูดจะให้รีบๆไปไอ้เครื่องเวรตะไลคือฟังไว้นะฮะจะได้ไปสอบคนอื่นได้โอเคไม่งั้นมันคงไม่ให้เราเข้ามาหรอกได้เสร็จแล้วใช่ไหมไปต่อฮะไปเร็วไปเร็วไปทางไหนไปทางโน้นไม่กูดื้อกูจะไปทางนี้เขาบอกให้กูไปทางซ้ายกูจะไปทางขวามันดื้อเป็นเอกสารเฉยๆนะกูมาหาตังค์โว้ยสงสารทุเรียนว่ะไอเผ่าพันธุ์ทุเรียนมันตายแบบน่าสงสารมากช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าสงสารเจ้าทุเรียนแต่ฉันช่วยอะไรแกไม่ได้มาช่วยแล้วมันไม่ใช่พวกเราใช่ไหมจีบเปิดก่อนเลยโอเคโอ้ยไปวิ่งชาร์จเฮ้ยเลกหน้าประหยัดไฟThis should come in handy. โอ้ได้เครื่องแต่งมอดอาวุธมานะดีมากโอเคเซฟไว้เฮ้ยทำอะไรเอาอันเชี่ยนี่ไม่ใช่พวกมึงไอ้เดี๋ยวไปนิดหลบด้วย Firing an impact shot. ว้าเฮ้ยแมงอะไรเนี่ย Firing concussive shot. หมดดันเข้าไป
ปืนลูกกูหมดไวแล้วกัน Firing concussive shot. No shield. ตายห่าเลย อยู่พวกต้นตีน Enemy Turian! มันควรต้นตีน Firing now. One less. There we go. ลดแล้วก็ไปชาร์จมันเร็ว Firing concussive shot. โอ้ย Anyone else want some? มันยิงกูเนี่ย Enemy down. ยิงเอ็น Yes. ขึ้นมาบนนี้มึง Right there. ตายก็ทีนึงว่ายิงขำมันเลยรีโหลดโอ้ย I'm on it. That's clear. เฮ้ย Fire. Down. การจะเก็บไว้ใช้เนี่ยดิโอ้ยถ้ามึงเข้ามาใกล้มึงจะช้าอุ้ย It seems we've crossed into Vulture territory. The Blue Suns have given up a lot of turf. Just what I like to see. โอเคไม่ใช่ทางนี้แต่ทางมันคือเส้นทางแห่งการฟาร์มเฮ้ยกูเซฟก่อนพวกมึงเป็นใครเนี่ยมีของไหม Hey, what did I say? We found this stuff. It's ours. Ah, forget it. Nothing but junk in here. This place is worse than the last one. What are you doing in this apartment? Did you kill that Turian? What, the guy on the floor? Nah, the plague took care of him. We're just here to take a full accounting of all his worldly possessions. Stealing from the dead. That's pretty low. What's the big deal? It's not like they're gonna miss anything. We're just showing a little entrepreneurial spirit. The plague doesn't affect humans, so we might as well cash in. Besides, if we don't take this stuff, the Vorcha or Blue Suns will. Better us than them, right? No more looting. Oh, what? You gonna shoot us? This plague won't last forever. When the Blue Suns come back, they won't like you looting in their territory. Yeah, well, maybe they won't find out. It's not like there's any witnesses alive to tell them. Are some dead Tyrian's trinkets and a handful of credits worth that risk? We just wanted to make a bit of quick cash. But when you put it like that,
Doesn't sound like such a good idea. Hardly found anything valuable anyway. Yeah, you're probably right. It's not worth it. Do you know a Solarian named Morton Solus? Yeah, I know him. Got a clinic right around the corner. Take plenty of ammo if you go that way. It's crawling with Blue Suns and Vorcha. We need to get going. Yeah, sure. We'll just stay here for a while. Get some rest. Don't worry, you made your point. We ain't gonna steal nothing. โอเค งั้นก็ไปต่อฮะเตือนไอ้พวกมนุษย์โลภมากมึงจะหลบทำไมเนี่ยโอเคเส้นนี้ใช่ไหมเซฟก่อนรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่มีใครโลภเท่ากับกัปตันเชฟเพิร์ดอีกแล้วนะแต่ว่าอย่ามาให้มีคนที่สองแค่ฆ่าคนเดียวก็เกินพอแล้วพวกเจ้าเป็นใครกันน่าจะทำการเซฟกันเหนียวไว้ก่อนเพราะกูไม่รู้จักมึงเป็นใคร No funny business once you're in the clinic, unless you want to deal with those mechs. The Blue Suns knew better than to mess with Professor Solus, but Vorcha, I'm not so sure about them. โอ้ยเยอะเนี่ยเซฟก่อนจำไว้ต้องเซฟไว้ก่อนนะก่อนที่จะเริ่มทำอะไร Sorry, too busy to stop and chat. You should go find Morden. Sorry, too busy to stop and chat. You should go find Morden. อ๋ออันนี้แต่งปืนนะกูอยากเปลี่ยนไอ้ปืนยิงเร็วของกูกระจอกมากเลย Professor, we're running low on suppository. Use Milano. Plenty on hand. Almost as good. ทางนี้ใช่ไหม Libertarians. ไม่ฉันจะไม่ไปทางนั้นตอนนี้ฉันจะเดินเล่นเพื่อเก็บทุกอย่างที่ฉันเจอมาตอนนี้คุณไม่สามารถซื้อโปรเจกต์ได้ แต่ผมมีเงินนะเชี่ยเงินซื้อไปทุกอย่าง Morden saved my life. I owe him everything. This clinic is a sanctuary. If you're looking for trouble, go somewhere else. Sorry, too busy. Morden's around here somewhere. Go talk to him. ไม่มีใครอยากคุยกับกู เซฟบ่อยๆเอ้ยตาโตคุยกันดิ Professor Morton Solus? อะไรทำอะไรกูเนี่ย Don't recognize you from area. Too well armed to be refugees. No mercenary uniform. Quarantine still in effect. Here for something else? Vorcha? Crew to clean them out? Unlikely. Vorcha a symptom, not a cause. The plague. Investigating possible use as bioweapon. No. Too many guns. Not enough data, equipment. Soldiers, not scientists. Yes. Hired guns. Maybe. Relax, Morton. I'm Commander Shepard, and I อ๋อ came here to find you. มันจะให้เรา I'm on a กดแบบ critical ไม่ mission, ทำ and I อี need เวน your ต์นะ help. คือคลิกขวาคลิกซ้ายนะ Mission? กด What ความ mission? ดีความชั่วเนี่ย No. Too busy. Clinic understaffed. Plague spreading too fast. Who sent you? Ever heard of an organization called Cerberus? Crossed paths on occasion. Thought they only worked with humans. Why request Solarian aid? The Collectors are kidnapping entire human populations. We're gonna find out why and stop them. Collectors? Interesting. Plague hitting these slums is engineered. Collectors one of few groups with technology to design it. Our goals may be similar. But must stop plague first. Already have a cure. Need to distribute it at Environmental Control Center. Vorcha guarding it. Need to kill them. I'll get in and deal with the Vorcha. That sounded troubling. Vorcha have shut down environmental systems. Trying to kill everyone. Need to get power back on before district suffocates. Here, take plague cure. Also, bonus in good faith, weapon from dead Blue Suns mercs. May come in handy against Vorcha. One more thing. Daniel, one of my assistants, went into Vorcha territory looking for victims. Hasn't come back. If I see him, I'll do what I can to help. Thank you. Told him not to go. But he's smart. Bright future. I hope. Any idea where I can find Daniel? No. Heard infected Batarians trapped behind Vorcha lines. Daniel went to help. Warned him not to go. Too dangerous. Patients here need him. Snuck out. Wanted to find him myself. Can't leave the... โอเคไปเดี๋ยวกูจะช่วย
เชฟเพิร์ดดูเหมือนว่าผมจะได้อาวุธใหม่มา ตอนนี้คุณไม่สามารถซื้อโปรเจกต์วิจัย Assault Rifle ได้ ถ้าเล่นโซเยอร์เราจะใช้อาวุธได้หมดนะฮะแต่เราเป็นสายจอมเวทไปแล้ว สายเวทไอ้นะความดี7เลยไงเราโคตรเป็นคนดีไหนลองดูดิปืนอะไรเอาอะไรไม่รู้มาให้กูไปนี่เหรออ่ะลองดูมันบอกว่าดีก็ดีอ่ะไปทางนี้ไม่ใช่กระบอกนี้สิลูกดีเป็นม้าเลยที่เอาปืนกูขึ้นมาอยู่อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาดาบหน้า Heads up. Heading to cover. เฮ้ยเดี๋ยวมึงพุ่งไปทำไมวิ่งเข้ามาเสียหมาเลยกูเสียหมาเลยกูอีเวเด้อเสียหมาเลยทีนี้แค่สกิลของเวลกูยังไม่ขึ้นนี่หว่าลืมไปไม่ใช่กระบอกนี่ลูกมันใหญ่ไป Firing an impact shot. Firing now. เข้าไปชาร์จแล้ววิ่งออกมาเข้าไปชาร์จแล้ววิ่งออกมานี่แหละความลับของผมทำไมผมถึงกลายเป็นผู้พิทักษ์จักรวาล Firing an impact shot. Can't get a lock. Firing concussive shot. เฮ้ยอย่าด้วยอย่ายิงกูไงเอาใส่โซเยอร์มาแต่อย่างนี้ก็ฮาดีใส่นี่ก็ฮาดีเปลี่ยนปืนดิเอาเฮียอะไรล่ะการขี้เป๋งเลยปืนเฮียแม่งเป้าดีเป็นม้าเลย Got it. Taking cover. Hell yeah. Gotcha. There we go. หมดกันนำด้วยกันนำ Put him down. โอ้ยโอ้โหเจ๊มันดุว่ะ Going to cover. Going to cover. Got it. ได้เวลาเปลี่ยนเมียแล้วงานนี้
หดเลยเชื่อมึงสายเดียวกูจริงปะเนี่ยมึงสายเดียวกูจริงปะเนี่ยมันโหดจังวะGoing to cover! มันหนำก็ไปที่หน้ามันในเวลาหาเมียใหม่ในเวลาหาเมียใหม่แล้วโอเค let's go You got it. Gotcha. เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งมันแฮกได้เหรอพวกมึงประจำแต่ละจุด Understood. Taking cover. ต้องเช็คก่อนที่เราจะแฮกอะไรก็ตามฮะเราต้องดูรอบๆก่อนเกิดแม่งโดนยิง กูลำบากเงี้ยเอาแฮกไม่ได้เลยอะไรเอาแฮกไม่ได้แล้วอ่ะแม่งมันคงไม่ใช่คุยเราหรอกHeading to cover. Loud and clear. มาช่วยกูสิพวกขี้โอเคต้องตรงไปทางนู้นมาทางนี้กูดื้อโอเคเรียบร้อย easy เปิดประตูให้ข้าบัตรเดี๋ยวนี้อ้าวแม่งเอาตังค์นี่ว่าน้องเปิดประตูใครฟงไอเวนตู้ข้างๆนี่อะไรอะตู้ข้างๆอะแล้วมั้งช่างแม่งเถอะไม่เป็นไรหรอกพี่เกียรลงไปแล้ว Right there. You got it. ใส่ปอนไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแต่ถ้าเรายังมีไทม์สโตนอยู่เราก็จะไม่ตายห้องนี้กูมาห้องนี้กูดื้อเฮ้ย I'm telling you the truth. I work for Morden at the clinic. I came here to help you. We know you're spreading the plague virus. We saw the vials in your bag. No, those vials contain the cure. Please, you have to believe me. Maybe we should cut off your fingers. เฮ้ย That should loosen your... Look out! มึงเห็นไอ้ตาแข็งนี่ได้ยังไง Don't move. One more step and we'll kill your friend. I know you're scared of the Vorcha, the plague, but this man isn't to blame. If he was spreading the virus, why would he come into Vorcha territory? They're immune. He's right. It doesn't make any sense. If we release the prisoner, we can go. You have my word on it. Let him go. You got what you wanted, human. Are we free to go? We had a deal. Human nobility. I didn't know such a thing existed. ไปเลยไอ้หกตา Thank you. I thought they were gonna ผมเป็นคนดี kill me. Morden send you to find me? ต้องการคุณ The professor could use your help right now. He's got too many patients and not enough volunteers. Yeah, okay. I'll go right away. Thanks again. I owe you, well, everything. On my way. โอเคเรียบร้อยบวกความดีคนดีก็อย่างเงี้ยแหละให้
นี้จะเอาตังค์ไปทำไมวะจะซื้อหาทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างเซฟรัวๆจะไปอายที่จะเซฟอ่ะดีเลยเฮ้ยมันยิงกูเนี่ยมาช่วยกูสิเฮ้ยแม่งยิงแต่กับกูแม่งกระโหลกหมาที่ไหนปืนกระบอกนี่Not a problem โอ้โหลุงยิงกระจุยเลยโอเคตรงเส้นนี้เมะเอ้ยGoing to cover Moving to cover ไปตรงนู้นลง Moving to cover เอ้ยรีโหลดเฮ้ยเด้งไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ยชี้เฉียวหัวเฮ้ยพีจีเฮ้ยยิงเป็นปืนพกเลยมันไล่Right there Easy enough โอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นน่ะมันยิงมาจากไหนวะไม่ออกดูที่มันจะยิงใส่เราไหมวิ่งให้มันยิงใส่เรานะตอนนี้This'll put him down โอเค Easy enough แม่งกระหลงโค้งโอเคเรียบร้อยมึงไม่หมดจะอีกเลยเนี่ยลบปีลูกพี่ Lock and load Moving อยู่กันตรงนี้แต่ให้ยิงไปหาพวกมัน On it Shield to fail โอ้ยมันไรเอ้ยจะหลบอย่างเดียวกันทำไมยิงเลยโอ้โหแม่งมุมแม่งหักเปรย์สั่งลุงไว้เลยลุงไปยิงมันไปดูช้อนลงมึงชาร์จเลยแต่ทางนี้ป่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูก็มั่วมาเนี่ยกูก็มั่วมาเนี่ย
ต่อต่อไปลงตรงนู้นต่อ Gotcha. Taking cover. ยิงมันลุง Here we go. Can't reach the target. มันตายก่อนโอเคเอาตังค์มากูไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำไมเหมือนกันแต่มันให้เราก็ต้องเอาลุงชอบมาก ลุงไม่อย่างโหด The environmental controls should be nearby. We need to insert the ผม key ชอบ that เจนี่มากเลยแม่งโคตรมีประโยชน์แล้วก็ไม่ตายบ่อยด้วยไม่เหมือนอีบางตัว fans. อัปเกรดให้ตายแม่งมึงยังนอนอีบางตัวที่กูเคยเอามัน คนเป็นเมียนี่มันอึดจริงๆไม่ You ไร now come here. We shut down machines, break fans. Everyone choke and die. Then collectors make us strong. What did the collectors want? Collectors want plague. You work for Doctor. Turn on machines. Put cure in air. We kill you first. หลบแล้ว Enemy down. โอเคเปลี่ยนก่อนโอ้โหดูอีเจมันดุมาก Sit down! Enemy down. Shepard, I've scanned the room. The central control system is in an alcove in the center of the back wall. You can inject the cure and reinitialize the systems there. โอเคหมดแล้วใช่ไหมห้ามเซฟไอ้นางมึงเตรียมตัวเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแล้วเริ่มใหม่ไกลๆได้เลย Excellent. The cure is in place. Now we need to reactivate the fans. เฮ้ยเจ Heading to cover. ลบลุงไปเลยลุงยิงมัน There are two, one on either side of the room you're in now. Firing concussive shot! สมแล้วที่เป็นพลังแห่ง DLC ไม่ใช่แข็งแกร่งนะ Can't get a lock. ไอ้เหี้ยโหลดเร็วตายหมดแล้วเหรอไปทางนู้นไปเถอะจบดีๆเลยฉากจบที่แย่เอาดีดิต้องเล่นฉากจบดีสิฮะมาช่วยกันเร็ว Heading to cover. Moving to cover. Sit down! ต้องทำอะไรเนี่ย Can't reach the target. มึง Firing concussive shot! This fan is powering back up. We still need to activate the other one. Firing ไป now. เร็วลุงมันนี่ลุงรีทิสลุงเด้งไปแล้วโอ้ตายหากันยกขบวนการมันฮิวยังมันฟื้นไอ้พวกนี้ยังไงวะ I've seen it. ลุงลุกขึ้นมา Going to cover. อีดองมึงออกมาแล้ว Going to cover. Sit down! หอกหัก
คือมันไม่มีให้อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นเว้ยแม่งน่าเบื่อเดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วถ้าเจ้าอื่นเป็นเหมือนกันนี่ไม่สนุกเลยวิ่งกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมยิงมันหน่อยโว้ยยิงปืน RPG เป็นผู้เลยอย่างนี้Firing an impact shot. Going to cover. Got it. Oh my god. กันนำมันเข้าไปกันนำเข้าไปที่หน้ามันกูสั่งที่มาก็มาดิเฮ้ย Going to cover. โอเคเราต้องเอาฉากจบที่ดีที่สุดนะเพราะเราเป็นพระเอก Both fans are online. Morden should be pleased. Done. Environmental systems engaged. Airborne viral levels dropping. Patients improving. Vorcha retreating. Well done, Shepard. Thank you. And thank you from me as well. Those Batarians would have killed me. For a second there, I thought you were going to shoot them even after they let me go. I made a promise to spare them if they let you go. I honor my promises. Merciful of you. Risky. Would have killed them myself. Professor, how can you say that? You're a doctor. You believe in helping people. Lots of ways to help people. Sometimes heal patients, sometimes execute dangerous people. Either way helps. Go check on the patients. Lots of work to do. Think about what I said. Good kid, bit naive. He'll learn. Letting him take over the clinic. Should be able to handle it now that Vorcha are gone. We've cured the plague. Are you ready to help stop the collectors? Yes. Unexpected to be working with Cerberus. Many surprises. Just need to finish up here at the clinic. Won't take long. Meet you at your ship. Looking forward to it. I'm gonna look around for a moment. เอ้าเฮ้ยกูกลายเป็นคนเลวทำไมฉันกลายเป็นคนเลวอยู่ดีๆความเร็วขึ้นมา What the fuck Environmental systems engaged. And thank you from me as well. For a second there, I thought you were going to shoot them even after... Merciful of you. Professor, Lots of... Good kid. Bit naive. He'll learn. Yeah, just need to finish up here at the clinic. See you on the Normandy. อ๋อ นี่คือจบเลย Welcome to the Normandy, Professor. It's an honor to have you on board. Yes, very exciting. Cerberus working with aliens. Unexpected. Elusive man branching out, maybe? Not so human-centric. You're very well informed. Solarian government well-connected espionage experts had top-level clearance once, retired now. Still,
Hear things. Informed of name only, no knowledge of man behind it. Anti-alien reputation listed as problematic. Don't kid yourself. The collectors are abducted. Not ไม่ gas, กูจะ maybe? ข้ามกู No, ไม่ดูอัน it's นี้ too slow. You don't have to sit there and guess. We collected samples กู from อยากจะ other รู้ว่า colonies. ทำไมกู I'd ได้ like ถึ you ง to ความ analyze เร็ว them and มึง figure out how ฟ้า the กูมาตรง collectors นี้ did ทำเกลืออะไร Yes, of course. Analyze the samples. Going to need a lab. There is a fully equipped lab on the combat deck, Professor Solis. If you find anything lacking, please place a requisition order. Who's that? Pilot? No. Synthesized voice. Simulated emotional inflections. Could it be? No. Maybe. Have to ask. Is that an AI? This ship is equipped with an artificial intelligence. An AI on board. Non-human crew members. Cerberus more desperate than I thought. The collectors have taken tens of thousands of colonists. We'll do whatever we have to do to find and stop them. Yes, of course. Can't risk being captured like colonists need to identify, neutralize technology. Need samples. Which way to the lab? Follow me, Professor. เอาให้กูดูก่อนว่าทำไมกูเลวกูอยากจะรู้ว่าทำไมกูเลวก่อน อะไรวะทำไมอยู่ดีกูเลวอยู่ดีกูดีสรุปกูไปโคอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย What's this area of the ship? In addition to interfacing with the FTL com, มึงใหญ่ไปกูอีหุ่น logging you out, Shepard. อันนี้คือเราอยู่บนยานแล้วเหรอแล้วจะมาอยู่บนยานทำไมอ่ะเชี่ยไม่กูสงสัย ไม่ Very exciting. The collectors. Gas, maybe? No. Spreads too slow. You don't have to sit there and guess. We collected samples from one of the colonies. I'd like you to analyze them and figure out how the collectors did this. Yes, of course. กดสเปซบาร์รัวๆเลยตอนนี้ Going to need a lab. There is a fully equipped Ang lab umalan. on the combat deck, Professor Solis. If you find anything lacking, please place a requisition order. Who's that? Pilot? No. Synthesized voice. Simulated emotional inflections. Could it be? No. Maybe. Have to ask. Is that an AI? กูไม่สนกูจะไปดูเมื่อกี้ให้กูดูเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ขโมยมาเราบอกว่าไปเนี่ยเราคือเราเขาบอกให้มันอยู่ต่อไงแต่ความเร็วเราขึ้นไงก็อยู่ต่อมันบอกว่าจะอยู่ต่อแป๊บนึงแล้วไปเจอเราที่ยานผมเลยบอกมึงอะอยู่ต่อความดีขึ้นแล้วความเร็วตามมากูงงเลยว่ากูผิดอะไร มึงให้กูดูเดี๋ยวนี้เริ่มตรงไหนเนี่ย You don't come here, everyone. ฮะมึงเริ่มตรงนี้กูไอ้เหี้ยระบบเซฟมึงส้นตีนแล้วอันเนี้ยเซฟอัตโนมัติโนเซฟด่วนมึงเอามาให้กูดูเดี๋ยวนี้นะอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกกูต้องสู้ใหม่ถ้าสู้ใหม่นี่กูหยุดเลยนะกูจะไปแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้เหี้ยมึงระบบเซฟมึงยังไงเนี่ยไอ้ที่กูกด F5 ตั้งหลายรอบไอ้สารมึงไม่ตีเหรอ The environmental controls should be nearby. We need to insert the cure, then reactivate the fans. โอ้จบเลยฮะโอเคมึงเริ่มไกลอย่างนี้งั้นไม่เจอกันเลยฮะโอเคงั้นก็ไปจบเดี๋ยวค่อยดูถือว่าดูแล้วได้ดูหลายแบบด้วยจบทันทีฮะโอเคงั้นจบทันทีฮะผมถือว่าผมให้ดูไปแล้วนะว่าผมพาหมอขึ้นยังไงนะผมต้องจัดแล้วเพราะว่าผมต้องไปแล้วโอเคมันจะ5 โมงแล้วผมต้องไปแล้วโอเคไปเจอกันฮะ